senzelwa ikhaya, senzelwa ikhaya, yebo senzelwa ikhaya, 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 senzelwa ikhaya. Ake sihlabele sonke nje ebusuku. Senzelwa ikhaya, senzelwa ikhaya. Lo ndawo kuyo nje kakuhlabelele nawe nje. Senzelwa ikhaya, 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 senzelwa ikhaya. Hlabelela nawe hlabe, senzelwa ikhaya, senzelwa ikhaya. Baba wethu onamandla, siyathandaza ebusuku uNkulunkulu omhle kanjena egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Sime phambi kobuso bakho uNkulunkulu ongcwele wadala izulu nomhlaba, wadala into zonke. Father, we pray in the name of Jesus. We are standing in your presence and we give you praise and worship. Ngoba nguThixo ofanele uzukiswa, ufanele ukhonzo uphakanyiswe. Indalo yonke ithi amhlekazi egameni likaJesu waseNazaretha. Babaza ubuhle bakho nodumo lwakho. Baba, siyathandaza nasebusuku ngegama likaJesu waseNazaretha. Kuhlabelela nolwandle lenza inhlokomo. Thixo wami ongcwele, akho nto enganquli yadalwa nguwe. Nathi sime phambi kwakho njengabantwana bakho, asinokodlulwa indalo egameni likaJesu eyadalwa yazukisa igama lakho. Nathi siyama as your sons in your presence and we worship you, Lord, in the mighty name of Jesus. Baba wethu onamandla, yamkela indumiso, yamkela imihlabelelo ebusuku ngegama likaJesu, yamkela imithandazo yethu ngegama likaJesu waseNazaretha. To Paul phambi kobuso bakho silivumba elimnandi because of Jesus who was nailed on the cross for our sins. Baba, siyathandaza, zukiseka, khonzeka, thandazeka nasebusuku. Baba, sesilapha kule service namhlanje sizokhonza, sizokuzukisa. Come as you are, uNkulunkulu ongcwele. Come like a flood. This place,
Oh Baba siyathandaza, must be enveloped by your glory, by your presence in the mighty name of Jesus Christ. Baba siphethe umlilo namandla, umlilo kaNkulunkulu ugcwele le ndawo. Izitrini zefoni zonke zivutha amadangatya omlilo, indawo abazalwana ababukele bekuzo, abasezawungena nasele bengene online. Baba siyathandaza, umlilo sowukhona ngegama likaJesu. Ama-Dev worship onke eSouth Africa, across the nations of the world, abana access kule platform ngegama likaJesu. Xa bengena babona umlilo in the name of Jesus. Whatever khutshwe emkhathini to attack kule platform, Baba siphethe amandla omlilo, siyavala iminyango yobumnyama, usathana ithembini, amadimona operator nge-social media, amadimona operator moyingcwele ngegama likaJesu on TikTok. Ama-Dev worshipper strategically babekwa strategical on TikTok ukuze bazo-attacka kwii-platforms ekushunyayelwa kuzo. Siphethe umlilo ngale mini yanamhlanje on Friday moyingcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Ama-Dev worshipper awakwazi nondijonge, zama undijonga, bona umlilo, amehlo wam aphuma umlilo, umlomo wam Nkosi, my face, my head, nempahla endizigqokile ziphuma amadangatya omlilo ngegama likaJesu. Ifowuni abasibuka kuzo kuvutha umlilo. Baba siyathandaza awu ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba siyathandaza, uNkulunkulu wami ongcwele, gcwele umlilo kule platform indawo yonke in the mighty name of Jesus. Abakwazi operator siyavala ngalo igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ongcwele uzosikhonzisa nasebusuku in the name of Jesus Christ. Thank you Holy Spirit, thank you Jesus, thank you King of glory, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Thank you Lord. Senzelika haya yebo se thina senzelwa thina senzelwa hayibo senzelwa ikhaya, hayibo senzelwa hlungu nenhlupheko hlungu nenhlupheko zaziwa khona. Ndiyabulisa ebusuku. Greetings bazalwane in the name of Jesus Christ. Siyabulisa. This is Pastor Q Sivungu. I am saved by the grace of God. Ndinibulisa ndise-Gauteng province in the name of Jesus Christ. I welcome everyone ebusuku. It's on Friday in the name of Jesus Christ. Khange sikwazi ukukhonza this week, but sikhona ngegama likaJesu. Mama uSivungu uthiwa happy birthday kuwe. Amen. Ngegama likaJesu waseNazaretha. We welcome you all in the name of Jesus. Kawubulise nawe. Thina sesibulisile studio. We are in Gauteng right now in egameni likaJesu. Wena usibukele uphi ngegama lenkosi uJesu? Where are you watching us? Evangelist K. Good evening Pastor Q. Sikubonile uAngela. Greetings from Bloemfontein. uAngel from Vaal. Ndisethembisa mna. Amen. Usuzi yena uthi I'm late bazalwane ninjani ninjani no. Okay.
Dumelang bazalwane in the name of Jesus. Nako omnye ebulise Western Area. Umthathu khona. Okay. Intuzuma seyibona iCape Town seyikhona. Nansi iCape Town seyifikile intaba enkulu. Ndise George Cape Town ingathi ize kakubi. iCape Town ngathi sekubabe eGauteng eDavidton. We see you Dumelang Dade. Dumela ndiyabulisa ndise ndise Houghton H ePine Town ikhona. Siyanamkela eZimbabwe my mother in the name of Jesus. East London Houghton H molweni eGqeberha iMount Frere uNcomza. Good evening mfundisi ndise Midrand. Inkosi yami siyabulisa nakuwe uluba ngegama lika Jesu avuxeni andikweshona ngifuna ukuhlela gama eMpumalanga in the name of Jesus. Thank you Jesus. Eastern Cape uLathita, where in the Eastern Cape, where are you watching us? Enquthu KwaZulu Natal, we welcome you in Cape Town na Pastor Uzagay Noluvuyo. Cape Town is here. Ugebekazi eKagiso I believe is in Gauteng. Greetings Pastor bazalwane Gqeberha is here. Pamela in the name of Jesus. Impumalanga Tonga Mrs. Ndlovu, we see you DS Ndlovu. Cape Town Eveza Crossroads. Siyambona Miss Mama ka Elijah. Umdantsane nakwe report East London. Mount Frere East London lo nyaka ingathi yatshona Nkosi yami ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyabulisa nakuni Human Stop. Human Stop I believe close to Port Elizabeth. In the name of Jesus. Delft iyabulisa. Zange ndake ndamva umuntu ebulisa sithi se-Uppington up. Liyakhala ngala province. Greetings Pastor Ibizana. Ikhona uThotho ngegama lenkosi uJesu eBoxburg nebandla. Iyabulisa eBoxburg uzuke in the name of Jesus Christ. Nanse Cape Town iyabulisa uLindi say Eastern Cape Alice. Greetings uView yabulisa use Cape Town yena eKhayelitsha nanke ebulisa usiwe in the name of Jesus. Molense Jamestown Johannesburg in the name of Jesus Christ. Amen. Bazalwane, we have a guest speaker tonight and I go Pastor Anis. It's someone eningamazi who's gonna preach tonight ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Before simnikeze platform, there is something I want to share. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane andikho sure noba neyinothisa nalento endizoyichaza apha le yokubana most yabazalwane in our generation, especially kule era ye social media. This message is very important. I'm going to be short, maybe for 1 minute. Kule era ye social media. Let me tell you something about social media. Social media, it is the idea of God. It is not the idea of the devil. It is the idea of God. Noba yaqalwa ngumuntu ongasindiswanga. uNkulunkulu yakwazi ibeke idea kumuntu ongasindiswanga ayenze futhi iphumelele. Nansi social media, nabo Facebook, nabo TikTok, nabo YouTube. I'm sure ifounder zezi platform ngabantu abangasindiswanga. But look at the impact eyenziwa nguNkulunkulu through social media. So social media is very powerful. Namu ndazi through social media. Nawe ndikwazi through social media. I believe uncedakala ezintweni ezininzi through social media. Ndicela ke si-share live, share live and keep tapping the screen kuze kunyuke eza heart phaya so that's okwazi basifikele ebantwini abaninzi. I-social media it's a powerful weapon efuneke siyi-understand, siyifundiswe nangendlela yokuyisebenzisa. Can you believe ukuthi there are many people abasindiswe kum through social media, through Facebook, WhatsApp, TikTok, even on YouTube. Now, nento endifunake siyibambe ke, now that kule era ye social media, most yabazalwane bahambe baba careless kanye balibala ukuthi uSathana usenabo abantu ekuthiwa ngama dev worshipper nabo abasebenzisa i-social media. Maninzi ama-dev worshipper asebenzisa i-social media. Maninzi ama-dev worshipper asebenzisa i-social media. Their mission
is to make sure ukuthi ba-influencer abantu ukuthi ba-end up bayophelela kwela cala le-dark side, which is the kingdom of darkness. But andifuna ungena kwelo cala elo. Even nathi singabazalwane siyi-target. Let me tell you something. Njengoba uSifungu umoya ngcwele emnikeze this platform, yoba manje ezoshumayela ku-TikTok enze i-revival, manje senza nama-videos. Do not think ukuthi awekho ama-dev worshipper are-assigned to follow me here on TikTok. Amanye ethunya ukuthi mawuzongena apha ku-live abe nendlela ne-strategy atheka ngaso apha ku-live. So sometimes ungabona ezinye debate ezenziwa ngabazalwane on social media, ufumanise into yokubana leyo debate eyenziwa apho umuntu akasadebate nabazalwane but udebate nama-dev worshipper, but akakwazi ukusense ukuthi ngama-dev worshipper. Zikhona i-comment ezibhalwa ngumzalwane but ayisingomzalwane, but ili-dev worshipper eli-understanda i-generation esikuyo ukuthi ngeli xesha le-social media indlela yoku-atheka abazalwane masiye nathi ngongathi singabazalwane. Maninzi ama-dev worship, amanye athunywa uba mafika zobhala u-amen qha apha. Njengobhala u-amen, abantu ababukele apha bazokozela, abanye bazobhoreka, abanye baphume baloge out without a reason. You understand? Just njengobhala u-amen. You understand? Omnye just log in i-presence yakho kulaa ndawo benendlela ozodisturba ngayo la live la service. Masingakhohlwa abazalwane xa kusenziwa i-revival nama-dev worship ayeza ezo-atheka. Nakwixesha le-social media akhona ama-dev worshipper azama uzo-atheka. Umzekelo, kudala kwakumiswa intente, makumiswe intente kuze abantu abaninzi kuze plus nama-dev worshipper kuthandazelwe abantu abangama-dev worshipper bakhululeke, bathandazelwe i-mission yabo beyo-atheka imvuselelo ententeni. I-target ngumfundisi, i-target ungasindiswa abantu benza into ezibheke ecaleni ententeni bamoshe njalo njalo. Yi-mission leyo abayithunyiwe. Nakweli xesha le-social media xa sisenza imvuselelo apha online ngolu hlobo eli, it does not mean awekho ama-dev worship akhona. Amanye aba-attend live bazama ngandlela zonke to disturb, bazama ngandlela zonke to destroy i-platform. You understand? So even apha Facebook, on TikTok nakwezinye indawo zikhona i-comments, understand, ezama-dev worshipper but ibingabazalwane. Bakhona abantu abane-platform zabo engama-dev worshipper but ngabazalwane. So but ke andizungena deep kuloo nto leyo, but ndifuna si-understand ukuthi kweli xesha lethu ngathi thina sahamba salahlekelwa ngumoya wokusensa. Number 2, nomoya wokubona ukuthi esi spirit nobe ethetha njengomzalwane but ayisingomzalwane, i-dev worshipper. Akho easy kubeka abantu izandla nokuthandaza abantu on social media because of ndilapha mna kule ndawo yaseKempton Park njengoba nishumayela. Andizukwazi ubeka abantu izandla babe kuthiwa sententeni benza into mayisithandaze kakhulu, benizavelela umanifest umoya wobu-dev worship osemntwini. You understand? Akhululeka abesechaza ne-mission ebeyizele. So ndizama uveza into ethi ke bazalwane, we must not forget to pray for these platforms. We must not forget ukuthandaza even abantu abashumayela on social media. I hope iyavakala le nto ndizama uyichaza apha ngegama likaJesu. Nawe suhamba ungena kwezinye debate ezi-unnecessary, ungazi ucima fama udebate nomzalwane ongayi-understand intsindiso okanye ivangeli kanti ayingomzalwane, li-dev worshipper. Liyenza ngesibomu laa nto ongayiphili kakuhle intsindiso. Kakade mission yakhe to influence abanye abazalwane njebe-influence abanye. Xa nihamba phaa niyodebate futhi laa nto yakhe yenza ekukotela ama-scripture amaninzi. You understand? Kotela 1,000 scriptures na even more than when. Understand umoya, sense umoya lo mntu ashumayela ngawo, sense umoya lo mntu indlela debate nga uva. No man, lo mntu lo ayingomntu olahlekile, ngumntu okwi-mission, ngumntu oyazi into ayenzayo, but i-level yakhe yokuthakatha uyihamba ngokwale era ye-social media. Yavakala ne? Ndisho mna one day ukho mntu azotestify athi ndandingena kwi-platform ku-TikTok kaSifungu eyayivulwe ngumoya ngcwele, ndandimane qanto yobhala u-amen.
okanye ndandimane ndiyokhomenta ndibhale into ethile. Imission endandiyoyenza ndandisenzela uba abantu abaphaa bangancedakali, abanye athi sengaphakathi aphume, iinetwork zihluphe, kwenzeka into ezithile, njalo njalo. So ke bazalwane, into ke xa ndithi masithandaze, nawe thandaza. Sometimes even before songena apha, thandaza kakhulu, ubiza igama likaJesu, thandazela this platform. Ungandiboni as a champion just because I'm a pastor. Don't see me as a champion. I also need your prayers. Even this platform, it needs your support and your prayers. In the name of Jesus Christ. Aibo, amen. Ngegama likaJesu seNazaretha. If ulapha eGauteng, every Saturday ngo-10 o'clock until 1 o'clock siyahlangana eKempton Park. I-address uzongena apha kwi-account yami on TikTok, uzoyibona iposter inama-details onke. You can even call me. Kunabantu abaninzi abazayo besuka kwindawo ezidifferent. Ungathi ndise-Pretoria, kunabantu abasuka ePretoria beze apha. Ungathi ndise-Soweto, kunabantu abasuka eSoweto baze apha. OmaCartonville basuke baze apha. Abanye bendifonela izolo besithi mfundisi give us i-direction because ifuna uza kule ndawo kuyo sizokhonza. What? Ngegama likaJesu, moya we-network, na beqala lama devotion lo entitha ngapha. Ngegama likaJesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, ndifuna uva kuba network right. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. For me it's fine, thank you. So right. Na ke qala lama devotion yabo azowateka i-network endonizithethayo ngegama likaJesu. Nabantu bekhala ye-network na wena wacima famba into enormal, hayi network normal, kanti ukhona usamana uthunyiwe. You understand? Miss A mama wami, ngeke ngicela ukubona enkonzweni kusasa. Sakugqibela last year econferencing. Miss A, no matter what, noba une-appointment ezithini, kusasa mama sicela uzokubona enkonzweni Miss A. Ndicela ukubona kuresponda nawe ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Bensithi ngane. Okay, i-direction. Saturday ngo-10, every Saturday. Usunday wethu kwelicala for now isengu-Saturday. So every Saturday I'm sorry work. Nkosi yami, uNkulunkulu akuncede ke mama next time. Ngo-10 until 1 o'clock ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngo-10 until 12 o'clock. It does not matter where you are, as long you are in Gauteng. Do not complain. Okwangosaqala uhlangana yiza. Noba kunebandla lakho khonza kulo, just come for revival uzothatha imvuselelo ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. You can take my number. Nansi number yami ndiyayibiza ngoku. Ndicela kabadla ngondisiza bangisize. Nansi number yami ku-071 94 98. For now sizakhonza on Saturdays. For now, yes. 071 94 98 702. That is my number. You can WhatsApp me, you can call me for a direction. Kusasa siyangena eKempton Park eBashley North egameni likaJesu. Masihambeni sibhekene eholweni. Nansi inamba, uNkulunkulu akubusise ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. God bless you. My apologies, also working Saturdays. In the name of Jesus, may the Lord bless you ngomsebenzi ongazusebenza on Saturdays, because sikufuna enkonzweni thina on Saturday. Sikufuna enkonzweni. Ndicela ke ube ready. You can take your diary, you can take your Bible before sizophakamisa utata ozoshumayeza namhlanje ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. In the name of Jesus, we have a guest speaker who's gonna preach tonight in the name of Jesus Christ. Ngiyacela ke mfundisi wami or request so that sizokwamkela in the name of Jesus Christ. Siyacela ke umfundisi wami uzame sizokwa cela ke share live ngegama lenkosi uJesu. In the name of Jesus, may we all share live, please. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Molweni mfundisi. Sanibonani. Sawubona ninjani? Molweni. Hayi siyaphila sithatha kunjani? Siyaphila inkosi uJesu siphethe kahle. Ninjani eCape Town? Hayi, sonke into zihamba kakuhle, uNkulunkulu nje unathi bethu la. Ndiyanibona nonwabile nani ngapha eJoburg. We are happy. We are over the moon. Nankuya uNathi ebuza uba sikhonzela ndawo, ndicela abazalwane balapha eJoburg baresponde phaa kuNathi. Amen. We are over the moon. We are happy in Johannesburg. Egameni siphila ngekota apha. Yes. Namagwinya amancinci. Uyayazi. Amen. Ningo-2 xa ndibona ndigain weight. Jesus. Ndawucela kumfundisi kabulise akazazise. Ngathi bakhona sele bekwazi apha, ndibona bebulisa already. Andiyazi noba ndimi elunenethiwekha wrong noba ikwela cala nayi-problem. Ndiyakuva kakuhle mna kwelami icala. I'm not sure kweyakho inetwork. Oh, hayi ngathi ndirayithi ko. Molweni bethu nani egameni likaYesu waseNazaretha. Ngumfundisi uBathanda Casike lothethayo. Lapha eCape Town. Ya, kule ndawo elapha eDelft apha eCape Town. Yes, ndiyanibulisa ke nonke, ndiyavuya futhi uba ndibe lapha. Ndibulele ke nakumfundisi ngoba invite uba ndibe khona. Amen. Amen. Ndiyabonga kakhulu ke mfundisi. Ndiyabona ingathi uyaziwa apha. Ndibona loo nto nam. Hayi, amen. Nawuba isebuza uba ndawona eDelft. Lapha eSabhabheni kodwa sikhozela lapha eCrossroads abasikhozela khona kweli cala seBB Garage. Okay. Ngoba nokuphendulekile laa mntu. Uphendulekile egameni likaJesu. Ngo-9 o'clock emfundisi wami sokunika ukuze ke ushumayele egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Umfundisi ke ndasindiswa kuye ke phaa eCape Town. uNkulunkulu wasebenzisa yena washumayela eKapa kwasindiswa mna ngegama likaYesu. Andikosho noba inetwork ise-right na. Nako Mr. used to follow me on Facebook. Ndasindiswa kuye kuba umfundisi ufika kwakhe kwela cala laseKapa. Ndafumana lo musa ndichabalala sekuphela ngempilo yami. Kodwa uNkulunkulu wamsebenzisa ndasindiswa. Hayibo, amen. Kodwa ke asikho lapho namhlanje. Mfundisi wami ndicela ukunikeza ke platform konke umoya ongcwele akubeka enhlizweni yakho ubese ke uyakuthetha egameni likaJesu. Over to you. Amen. Molweni ke kwakhona bethuna negameni likaYesu waseNazaretha. Sake sisherishelane nje kancinci ke ngale nto ibekeke apha enhlizweni yami. Le topic endiyiphethe apha is one of ii-topics eziphilayo nje apha ngaphakathi apha kum entliziyweni, and futhi ezingaphezu koko yeah, ndingatsho nje it's one of the closest ones. Amen. Indaba nje kamoya ingcwele bethu nalesa ke sincokoleni ngayo. Ndiyacinga ke mfundisi ukudala eshumayela ke apha ngazo ezo zinto ezo zinjalo, but ke ndiyafuna nje ke sithi go through zona ezo zinto ezo zinjalo. Amen. Ndingakhe ndiyiqale ngolu hlobo le nto before sibe siya ezwini. Ndiyiqale ngokuthi ke ndibalise imbali yayo le ndaba kamoya ingcwele apha kum uba ibe close kanjani apha entliziyweni lena yam. Nokuthi ke ngoku yintoni endirhalela ukuthi singake siyifunde nathi ke at the same time esilapha ke ngaphakathi apha kule live namhlanje. So le nto leyiqale ndingathi ngo-2012 bendisesikolweni ngapha eFort Hare. So phayana ke ndandiye ndibe namaxesha am khe ndizihambele ndodwa, ndihambe ndiyozithandazela.
then ke ndiye nasentabeni nento ezinjalo. So into eyayenzeka ke apha ndaba nombuzo endandizibuza wena ndizihambela nje apha endleleni uba hayi man, why kunjena emabandleni, why ivangeli eli ngacaci into yalo, sentsho nabazalwana bathi basindisiwe ufumanisa ukuthi noba bethi basindisiwe nje kodwa uqombe intsindiso lena yakhe ayibonakali lo mzalwane lona. Ngaphezu koko kuyahletywa ebandleni, kuyajolwa, kunamachuku, nazo zonke manje izinto uzibonayo zisenzeka phaa ezinkonzweni. Ndizibuza umbuzo ke ngoba hayi man, kutheni ke ngenyani kunjeni? Because ke on a serious note, before xa umuntu esindisiwe uphila impilo straight, uphila impilo right, abe right. And then ndathi ndiyothandaza ke ngenye imini, ndenyuka ke intaba ndiyozithandazela nje phayana, because it's very important mos ukuthi umzalwane ngamnye abe nexesha lokuhamba uyozithandazela eyedwa bengekho nabanye abazalwane. So ndathi ndenyuke intaba ke ndiyozithandazelela, ndathi ndisathandaza ke ngoku apho kwabuya impendulo ethi the reason why kunjena, the reason why kunjena is because ukungaziwa kwakhe umoya oyingcwele, that is why kunjena. So ndayibuza ke ngolento uba inoba ithetha ukuthini na lento lena ithi umoya oyingcwele lona kungaziwa kwakhe lento le. Ndehla ke apha kuloo ntaba leyo mntakabawo, ndibaleka ngendlela engummangaliso. Ndinento ethi ndiyifumane le nto bendiyifuna, nangona ndingekayazi nje uba yintoni. Ndizawuzama ke ngongandlela zonke ukuthi ke ndiyifunde more ukuthi intoni kahle kahle le nto kuthiwa ngumoya oyingcwele, who is the Holy Spirit. So I went and do i-research ke, ndafunda neBhayibhile, ndifuna ukwazi more ngaye umoya oyingcwele. So iyonke nje le nto sizama uyithetha namhlanje isukela apho kuloo nto leyo injalo. Ndifuna ke sihambeni ke siyeni ezwini ukuze sikwazi uyichana kakuhle le nto. Incwadi Genesis chapter number 3, sawufunda khona uverse 6, ave siyiqale nje phaa kuverse 6 kwandicinga uba abantu abaninzi bayayazi noko le nantsika le verse. Make ndiyifunde ke incwadi Genesis chapter 3 iverse number 6 ithi, wabona umfazi ukuba umthi ulungele ukudliwa nokuba uyakhanukeka emehlweni, ingumthi ingumthi onqwenelekela ukuqiqisa, wathabatha eziqhameni zawo wadla, wanika nendoda yakhe inaye yadla. Aqabuka amehlo abo bobabini, bazi ukuba bahambaze, bathunga amagqabi omkhiwane, bazenzela imibhinqo. Uverse 8 uthi ke ngoku basiva isandi sikaYehova uThixo ehamba emyezweni empepheni yasemini, basuka bazimela uAdam nomkakhe ebusweni bukaYehova uThixo phakathi kwemithi yomyeso. Amen. So ilapho ke bazalwane le nto lena eyaqala khona, ndingake ndiyiqale ngolo hlobo elo linjalo. But before sibe siyangena kule ndawo eyile verse le, singake siqala apha ngasentla kuqala sibuze laa mbuzo ke ngoku othi ngubani kahle kahle umoya oyingcwele, uyintoni, uyinto enjani kahle kahle umoya oyingcwele lona. So impendulo yakhona ke apho kuloo ndawo le ithi umoya oyingcwele kahle kahle unguThixo, he is God. Njengoba enguThixo nje ndingatsho ndiyibe ngolaa hlobo lama usisiqu sesithathu sikaThixo. So njengoba esisiqu sesithathu sikaThixo nje, njengoba sazi ukuthi khona uThixo uYise, uThixo uNyana, uThixo umoya oyingcwele. So uThixo uziveza ngendlela kwezi ndawo ezizontathu. So there's God the Father, there's Jesus, and there's umoya oyingcwele. So apha ke ngoku simbona ke ngoku umoya oyingcwele phaa kuGenesis chapter 1 ithi iBhayibhile uba he was hovering phezu kwendalo lena, phezu kwenzozobiyela yamanzi. Kwakusenyanyeni ehlabathini kungekho nto, umoya oyingcwele ke wayehuvarisha ezungeza nje phezu kwawo umhlaba lona. Ayibo, amen. So ithi ke ngoku iBhayibhile phaya kulaa ndawo lena as umoya oyingcwele ke as uThixo wayefuna ukuthi makube khona umhlaba kudalwe zonke izinto, waqala uThixo watsho enhlizweni yakhe, sizaye ke nguGod the Father. uGod the Father uthi hey, ndifuna udala manje kube khona izulu, kube khona umhlaba, kube khona izinto zonke ezilapha ehlabathini. And then uGod the Father, njengoba enguGod the Father enele ngcinga anayo engqondweni yakhe nasenhlizweni yakhe, kuyanyanzeleka ukuthi le nto esengqondweni yakhe nasenhlizweni yakhe iphume ikwazeke uba idaleke. Now he needed ke ngoGod the Father ulizwi lakhe yena enguThixo, ulizwi lakhe yena enguThixo yile nto esuka engqondweni kaThixo ubawo, yile nto futhi esenhlizweni kaThixo ubawo. So it's just that ngoku iphumela ngaphandle. Ngoku xa esithi uThixo makube khona ukukhanya, let there be light, kusebenza ke ngoku ulizwi phaa kulaa ndawo leya, ulizwi likaThixo le ethi iBhayibhile wabuya ulizwi waba yinyama. So when uYesu ke ngoku umntakabawo okanye uThixo esithi let there be light, ulizwi likaThixo yena wayethetha
and then umsebenzi kaMoya Oyingcwele yayikukufukama okokuqala. Le nto ke ngoku ayifukamileyo uMoya Oyingcwele yaqalisa yaqandusela okanye yaveza ke ngoku le nto ekudala ifukamile. Mose inkukhu phaa ezilalini iyakwazi uhlala emaqandeni ayo for ezo ntsuku ezo, and then after ihlelo ezo ntsuku ezo kube sekuyazaleka ke ngoku intshontsho lenkukhu libe seliyavela. So that is ukuqandusela, ukuqandusela ke ngesixhosa loo nto leyo injalo. Ndicinga abanye abantu bangangayiva kakuhle ukuqandusela uba kukuthini na. So uhabe ke ngoku uMoya Oyingcwele ke ngoku njengoba efuvarisha njengoba efukamile ulizwi ngexesha lithethayo. uMoya Oyingcwele ke ngowenza ukuthi le nto ulizwi ayithethayo ikwazeke ukuthi mayibonakale futhi ibe khona, ngoba ngumsebenzi wakhe uMoya Oyingcwele ke ngoku ukuthi aveze le nto ethethwa ngulizwi, then le nto ethethwa ngulizwi yile esenhlizweni kaBawo. Then uzomva ke ngoku uJesu esithi xa ke ethethayo, yonke into endiyithethayo ayisuka apha kum mna ndinguYesu, ndiyithatha from uBawo. So ngamanye amagama uYesu ke ngoku unikezwa information nguBawo okanye uphethe inhliziyo kaBawo. Uzosivezela ngamanye amagama inhliziyo kaBawo wethu osemazulwini, ukuthi uBawo wethu osemazulwini unjani na futhi ufuna ntoni na, elangazelela ukuthi siphile impilo enjani na. So he came ke ngoku uYesu azosibonisa ke ngokuthi fanele kuba siphile impilo enjani na. From there ke ngoku siya kule ndawo ethi ke ngoku uMoya Oyingcwele ke ngoku ekusukeni kwakhe kuthini ke ngoku ahuvarishe nje kwaqanduseleka kwaba khona izinto zabonakala, izinto za-physical eziba nangoku nje bandithetha bosabi. Yonke le nto ndiyibalisayo sisitori esibalisayo yinto eqhubekekayo nokwenzeka apha ezimpilweni zethu. So uMoya Oyingcwele kaThixo is hovering phezu kwempilo zethu naphezu kweyakho impilo nangoku ukufukamele. Ayibo, amen. Ukufukamele uMoya Oyingcwele ulapha ngaphezulu lapha kuwo, kwabanye ungaphakathi uyabila apha ngaphakathi ezinhlizweni zabo. So njengoba befukamile nje ufukamele kuze zikwazi ukugqabhuka ezinto zikaThixo ezibekwe nguThixo apha ngaphakathi apha kuwo. Now apho ndibheka khona ndiye ekuthini ke ngoku umntu ke ngoku waye uThixo wayatsho uMasibala masenze umntu ke ngoku ngokufana nathi. Wahlala ke ngoyinhlanganisa uThixo inguye ngapho kwelicala uThixo uBawo ingulizwi inguMoya Oyingcwele behleli bobathathu phayana besithi masenze umntu ngokufana nathi, analapho uMoya Oyingcwele ebekhona ngelo xesha elo. So in other words, xa sijonga uThixo onguThixo wethu uBawo osemazulwini, sijonga uYesu, sijonga uMoya Oyingcwele, simbona ke ngokuThixo ezivezwa ubunjani bakhe ngokuthi adale umntu, athi ndizakwenza umntu njengoba ndizakwenza lo mntu lona nje, lo mntu uzofana nam. So ngamanye amagama uba ubona wena, ubona mna, ubona omnye umntu, ubona i-image kaNkulunkulu. NguGenesis 1:26 moslo ndithetha ngayo ngoba uThixo masenze umntu ngokufana nathi according to our likeness. So ngamanye amagama ingaphakathi elam nengaphandle elam lifana naye uBawo wethu osemazulwini, lifana naye uYesu, lifana naye uMoya Oyingcwele. So in other words, thina abantu sifana naye, sifuze yena. Ayibo, amen. Ayibo, haleluya. Inamandla ndiske ndava nje ukukhuleka namandla kule nto ndithetha ngayo. Jonga umzekelo le nto sithetha ngayo ngoku apha, uBawo wethu osemazulwini is there as uGod the Father ohleli phayana etronini yakhe mntakaBawo. But ke ngoku iproblem eyayenzeka, masiqala apho le ndawo sizawubuyela kule nto nenzayithetha. Iproblem eyayenzeka yile sithetha ngayo apha le verse le, kufika inyoka ke ngoku apha uSatan ugxothwe ngapha ezulwini ngenxa yoba efune ukufana noThixo phaa ezulwini. And then ke ngoku uSatan efuna futhi ukuthi ibango negunya nezinto zonke zize kuye, kunconywe yena ngoku, kubulelwe yena ngoku, kuphakanyiswe yena ngoku, engasafuni uba makuphakanyiswe uThixo. Wagxothwa ke ezulwini, itsho njalo mos iBhayibhile, wagxothwa wakhushela ngaphandle wazowela apha kuthi ke ngapha ezantsi emhlabeni. Njengoba ezowela apha ezantsi emhlabeni, laa nto ebesithi uyayifuna uThemos phaa kwincwadi ka-Isaya, I think chapter 14:15 okanye 15:14 njalo njalo, ngayiphazamisa nje phaa, ithi phaa laa ndawo leya iBhayibhile, wathi ndiza kwenyukela entabeni phezulu. Njengoba ndiza kwenyukela kule ndawo laphezulu, nendawo phezulu nje, ndizawufuna uba itrone yam ibe lapho kuloo ndawo leyo injalo. Idumo ke ngonozuko lize kum, ndiyayipharafrayiza ke ngolu hlobo ndiyibeke ngalo le verse ke bazalwane. Now apho ndibheka khona kuyo yonke le ndithetha ngayo, uSatan when he came to uEva waza ukuzokoxutha olwadumo likaThixo lufumaneka oluya kuThixo, wafuna ukuthi lidirecteke oludumo ngolizojonga kuye yena enguSathana, oludumo kunconywe yena, kuzukiswe yena enguSathana. Apho ndibheka khona ke ndiya kule ndawo ethi uma lona lo mama uEva
wabona kukuhle emehlweni akhe. Ndikho lapho kule verse ndiyayiparaphrase naye ndiyabaleka nje. Wabona uba kuhle apho uba makakadle kulo mthi lona awuboniswa ile nyoka lena, and then wabe sekeqalisa yadla wanika nendoda yakhe inaye naye indoda yakhe ilapha ecaleni kwakhe wayinikeza uba mayidle naye le ndoda, naye indoda yabuya yadla. Ithi ngoku iBhayibhile apho ndibheka khona, apho ndibhalele khona, ithi bathe emva kobana bedlile kulaa mthi lowa aye aqabuka amehlo abo. Isho kanjalo iBhayibhile, aye aqabuka amehlo abo. Baqala ke ngamanye amagama ukubona ubomi ngenye indlela, batsho bazibona hayi mana ndinxibanga ndihambaze. Ngexesha bebekade bephila apha eEdeni bebengena problem nokuhambaze kwabo, but the moment besenza isono besidla isono kwaqaliseka ke ngoku ukuthi kube khona into eyishift eyenzekayo. Izinto zakwamoya njengoba besikade siphila spiritually nje, umoya lana wethu wabuya, ndingatsho ndithi wangena ngaphakathi yaba inyama evukela ngaphandle. So ngamanye amagama baqalisa ukubona ke ngoku ubunyama ngaphandle, kwafa ke ngoku umoya, mangathi wafa, wacimeka umoya oyingcwele okanye umoya lo kaThixo lapha ngaphakathi apha kuthi, ngoba kumke umoya kaThixo ngaphakathi kuthi. Mandiphinde slow down so that izawuvakala le nto ndizama uyicacisa apho le ndawo. Ndithi ngexesha ke ngoku adlayo uAdam noEva kulaa mthi lowana, kwasuka umoya kaThixo lona ongumnikezi bomi, kwasuka yena kwaphuma yena, ngoba ngoku lo mntu lo sekeqalisile ngokukwenza isono, akasamameli ii-orders ezisuka from God, umamela ii-orders that are coming from the devil. Now ke ngomoya kaThixo ke kwaba khona kwaqhawuka la connection between umntu noThixo, obabuncoko between umntu noThixo kwabe kuyaqhawuka ngaloo mini leyo. Ayibo, amen. Now ke ngoku kukhona iproblem esiyibonayo futhi apha, ngoba baqale ngokubazibona uba bahamba ngase, so which is abasabona izinto zikaThixo ngoba babona ububona babo, babona inyama yabo. That is why even today bazalwane le nto siyibona kakuhle. Nangoku inyama lena yethu isatsalela kokukokwayo, isitsalelele ekuthini sijonge yona inyama, sijonge inkanuko zayo, sijonge ukwenza kwayo inyama, sijonge izinto ezilambelwa yiyo inyama. Sesithi mamngene fasting, inyama yona ithi no, andizifuna ezakwamoya, ndifuna lena mna into itsalela kokukokwayo inyama. So kwaqala ngaloo mini ke ngokuba khona ubutshaba between izinto zakwamoya nezinto zakwanyama, kwaqhawuka ubuhlobo between God and man. Ithi ke ngoku iBhayibhile apha kule ndawo, ngifuna siqaphele laa ndawo ethi ke ngoku emva koba nakuThixo uyaza, ngoba ndiphinde ndiyifunde lena uzayiva kakuhle. Ithi basiva isandi sikaYehova uThixo ehamba emyezweni, uverse 8 lo ndimfundayo ngoku apha uGenesis 3 verse 8. Ithi maqala laa ndawo, ithi aqabuka amehlo abo bobabini bazi ukuba bahambaze, bathunga amagqabi omkhiwane, bazenzela umbhinqo. Uthi ke ngoverse 8 phayana, basiva isandi sikaYehova uThixo ehamba emyezweni empepheni yasemini, basuka bazimela uAdam nomkakhe ebusweni bukaYehova phakathi kwemithi yomyezo. Now apha sibona something ke ngokule ndawo le sithetha ngayo ngapha le ndawo, sibona something. Basiva ngokwisandi sikaYehova uThixo esiza uThixo, ngoba kuyabonakala ukuthi bekuba khona ubudlelwane between God and man, bekuba khona ubudlelwane between uAdam noThixo bencokola. uThixo wayisuka ngapha ezulwini bekabawo azolendisa apha eEdeni, bahlale kunye noAdam bancokola. uThixo emmamela uAdam ukuthi Adam uthi kwenzeka ntoni lapha endalweni, noAdam abalisa athi Thixo namhlanje kwenzeka okuthile nokuthile nokuthile nokuthile, ndifunde okuthile nokuthile nokuthile. There was that close relationship between God and man, kukhona ababuhlobo, ngoba uThixo bazalwane eyona nto ayikhangela ngaphezulu kwezinto zonke is that fellowship with you and God, is that fellowship with me and God also. La fellowship kokwakumanyana, kokwakubumbana kunye noThixo. Ayibo, amen. Yona nto esenhlizweni kaThixo le, yona nto ayifuna uThixo ukuthi ndifuna sibe ne-intimacy, sibe nokubambana ngolu hlobo, ndiphile kuwe nawe uphile kum. Hence uzoyiva iBhayibhile okoko ihlale sitsho isithi buyelani kum nam ndobuyela kuni. Ubani uthe wavuma ndawungena ndidle nawe, nawe udle nam. uThixo is always looking for that thing eyalahleke eEdeni, la bond eyayikhona, that fellowship with the Holy Spirit, that fellowship with God. Yona nto uThixo ayirhalelayo nasayilangazela even today le la fellowship kunye naye umoya oyingcwele. Ayibo, amen. Now ke ngosiza apha kule ndawo ethi ke ngoku uAdam uva ke ngokuThixo siza. So nje memva nje uThixo siza nje apha,
kuyenzeka ke ngokuthi this time akasayi ngoku uThixo amvuyele uThixo aye kuye baleka. Ngoku this time simbona uAdam akasayi ngakuye uThixo, he's running away from God. Akasayi kuye uThixo eyobambana naye eyovuyelana nokuthi nanku ngoku umdali wami ukhona. Ayibo, amen. Ngoba ngoku utshintshile ngojike izinto wabheka kwelakhe icala wabaleka. Xa ke sizwe uThixo yena uAdam ngoku uyajika uyabaleka. Ayibo, amen. Now ithini ke ngolento sizama uyicacisa apho le ndawo? Isono bazalwane masithe safika emntwini, safika emzalwaneni, siza nezinto ezintathu. Isono xa sithe safika siza nezinto eziyi-3. Eyokuqala into esiza nayo isono, siza nento ekuthiwa yishame. Ishame kukuzibona usehlazweni. Ayibo, amen. Ukuzibona uba yho ndihlazekile. Xa usehlazweni ugcwele ishame, ngase ungabaleka kubantu bonke, ngase ungawedwa, ngase ungangaveli ebantwini. Uthi noba uye enkonzweni ufike bekhona abazalwane benqula uThixo mntakababa bedumisa bona, but ishame phezu kwempilo yakho iyakulandela mntakabawo. Ayibo, amen. Ishame iba phezu kwakho, ngase ungabaleka, ngase ungangabikho naphakathi kwabazalwane, ngoba isono sifikile ke ngoba. And xa sithe safika isono sikwenza ufuna ubabaleka abantu, sikwenza ufuna ukubaleka ipresence kaNkulunkulu, because uzibona ungcole kakhulu for ubani ungaba sikuyo ipresence kaThixo. Ngoba Nkosi yami, ayibo, amen. Ngoba uSathane yona nto ayifunayo le, ufuna ukuthi baleka, sukuhlala in the presence of God, sukuhlala, ngoba he knows very well ukuthi pha in the presence of God kunezinto ezininzi wena mntu oza kuzifumana ngokuthi uhlale in the presence of God. Now uSathane is fighting by all means ke ngokuthi singayohlala in the presence of God. Masithi noba sisingisiwe kodwa ishame okanye ihlazo libe sisalithwele emagxeni ethu, sisalithwele ezinhlizweni zethu ihlazo, siqonda ukuthi asikwazi ukuhlala in the presence of God. Andikwazi uyofikela in that platform just because ihlazo liphezu kwempilo yami. Yile nto efuna nguSathane. That is why ekwenza ukuthi ubaleke, urun away from the presence of God, because he knows very well ukuthi once wakhona in the presence of God, uSathane uphelele ekanye indawo yena akasafumani mandla nakwenza. Ayibo, hallelujah. Now apho sibheka khona sekule ndawo ethi eyokuqala le ndetha ngayo shame iyafika. Ihlazo ngamanye amagama likwenza ukuthi ufuna ubaleka, ungafuna ukujongana ne presence kaNkulunkulu. Eyesibini into efikayo i-guilt, that is ukuzibona unetyala. Ayibo, amen. Uzibona unetyala, ngapha yishame, usehlazweni, ngapha icala uzibona unetyala. Ebazalwane yabona ke ezi zinto ezizombini ziyahambelana ezi zoyi-2. Ishame ikwenza okanye i-guilt le uzibona unetyala kukwenza uziqonda uba yo hayi ngeke andikwazi ukuhlala in the presence of God, ndone kakhulu, ndingcole kakhulu ngendlela engummangaliso. Bathi bebalisa abanye abazalwane enkonzweni bengqina amandla kaYesu into yobana hayi mna uYesu wathi uqonda uba hey ezi zono bazibalayo manaba abantu aba bona ezabo zincinci kunezi zami izono, zincinci ngendlela engummangaliso kunezi zami izono. Nesami isono singummangaliso, eyami indlela ebengikade ngiphila ngayo before ndibendasendiso okanye ngosendisindisiwe hey lihlazo elikhulu. I-guilt ngaphi uyatsho ngapha uSathane neshame abuye ngeyesithathu njengoba ndifuna uzidibanisa zonke, abuye ngesithathu into ekuthiwa yi-condemnation, that is ukuzigweba ke ngoku this time. Ayibo, amen. So ishame ke ngoku yona iyafika, I mean i-guilt ikwenza ube neshame, and then after neshame uzigwebe into yoba andifanelanga ubana ngaba sabuyela enkonzweni, anifanelanga uba ngaba sasindiswa, anifanelanga into yobana ndingaphinda ndikwazi uba ndingathandaza ndiyothetha noThixo, andifanelanga yonke nje into embi indifanele mna. Utsho kanjalo. That is why uzobaleka ngoku in the presence of God, ngoba ezi zinto zintathu zii-weapons zikaSathane. Ehamba neyona ehamba ephambili ke uSathane ekuthiwa yi-accusation ke mntakaba, because he is an accuser, ungumtyholi. Uphethe ke ngoku incwadi nefayile yakho. Ayibo, amen. Ndiphethe nale ncwadi yami apha, there's umzekelo apha ngayo. uSathane abazalwane uphethe incwadi ngolu hlobo. Hallelujah. Uphethe incwadi ngolu hlobo, njengoba ephethe le ncwadi ngolu hlobo nje apha apha kuyo le ncwadi iphethe zonke izono zakho wakhe wazenza, onke amatyala wakho wakhe wawenza, zonke izinto ezimbi ebefama zehlela wena uyiphethe uSathane la ncwadi leya. Ndithetha nawe njengoku ikhona le ncwadi ipha kuyo uSathane, uzibhale phansi izono zakho, wakubhala phansi kongalungisi kwakho,
yonke into yakho ibhaliwe encwadini kaSathane. Ayibo, amen. Ithini ke ngolento sizama ukuyicacisa apha kule ndawo lena? Ayibo, haleluya. NjengoSathane ephethe le ncwadi nje apha mntakaba, unento uSathane ayazi ukuthi izwi likaThixo linyanisile. Futhi uThixo kakethethile bazalwane akaxoki, and xa kagqibile into yobana this thing is gonna be like this, ndibeka umthetho ngokolhlobo olu nakanje, loo nto leyo iyawuhlala injalo elizwini likaThixo. Ayibo, amen. Iyawuhlala injalo, izwi likaThixo aliguquki, into ayithethileyo inyaniso. So uSathane makesiza phambi kobusuku bukaThixo akuchuza impilo yakho ephethe ifayili yakho, ephethe zonke izono zakho owakhe wazenza, ubuya esiza ngezwi lakhe. uThixo athi utshilo ezwini lakho Thixo wathi umntu makangabulali, atsho ezitshile izinto ezi. Kodwa ke ngokubuya ujonge nanku ke ngoku lo mntu wakho. Ayibo, amen. Nanku lo mntu wakho wenze esisono, nanku Adam wenze esisono, nanku Eva wenze esisono. Ayibo, amen. uSathane uphethe lo fayili leyo ephayana ngela xesha lase-Eden, and then uyabatyhilela uAdam noEva le ncwadi lena ukuthi wena ufanelanga ubungancokola noThixo, awufanelanga ngoba iqhawukile, that network, that connection iqhawukile. Ayibo, amen. Hallelujah. Now sithini ke ngoku apho kule ndawo sithetha ngapha? uSathane uphethe le ncwadi sitsho kanjalo ne, i-connection iqhawukile ngapho elicala ngapha, which is izwi likaThixo silophulile singabantu. Sizalwa nje ke ngokuthina sizalela kuloo nto leyo injalo, ihlabathi selonakele ngolo hlobo elo linjalo. Sizalelwe esoneni, utsho njalo uDavide uthi ndikhawulele kuso isono. So sizalwa nje, sizalelwa kweli lizwe seliqalekisiwe, ngoba ithi iBhayibhile masiqala seyichaza uThixo uthi liqalekisiwe ke ngoku ihlabathi ngenxa yakho Adam, ngenxa ubuthe wenza le nto. Sizalelwe ke ngoku phezu kwaloo nto leyo injalo, and uSathane eliphethe le ncwadi yakhe le ndithetha ngayo, uyiphethe uyifumathile le ncwadi uthi ngenxeba konu uAdam ekuqalekeni ndiqinisekile ke ngokolihlobo ukuthi ihlabathi elisesandleni sami. Ayibo, haleluya. Jonga ke ngoku ndinento ke sisishilelo sami ke sizasithetha ngoku. Ayibo, amen. Anditsho uba yinto eyinyani lena, sisishilelo sami esi endisithethayo. Ayibo, haleluya. Ndinento ethi mna uAdam noEva meanwhile babesekumoya, babehlala kule ndawo ekuthiwa sispace okanye kule ndawo ekuthiwa kusemkhathini. So into eyenzeka ngenxa yokubana umntu ethe wona wathotywa phaa kuloo ndawo leyo spiritual, njengebe kade operator phayana, uSathane wathi njengoba ubunikezwe igunya nje lokulawula yonke indalo lena uyibone lapha zantsi kwakho le ndalo, ndiyakususa ke ngenxeba ndikunikeze isono, wavuma wena, ndiyakususa ngokule ndawo le, endaweni uba ibe nguwe negunya nedominion. It's gonna be me who has dominion phezu kwehlabathi lonke. That is why ke ngoyihlabathi linikezelwe kuye yena enguSathane, ngoba belinikezwe thina, but ngenxa yento yobana salahlekana ne-connection kunye noNkulunkulu phayana e-Eden mntakaba, kwenzeka loo shift yaloo nto leyo injalo, endaweni yokubana uSathane ibe sithi abanegunya phezu kwakhe uSathane, nguye ngokobuya benegunya phezu kwempilo zethu. Ayibo, amen. Ngoba sisuswe phaa kulaa ndawo leyo besifana sihlala kuyo, phaa kule ndawo endithetha ngayo ndithi sispace okanye ngumkhathi. Ayibo, amen. Ndithetha kule nto ndithetha ngayo sitshilelo nje esisami, ndisibeka nje ngolo hlobo elo linjalo. Andifuna ukuthi ithi iBhayibhile. Ayibo, amen. Kodwa singazifumana neeverses ke ezinoyelelana kule nto ndithetha ngayo apha namhlanje. Hallelujah. So uSathane wasuka ke ngowasisusa phaa endaweni yethu yokuhlala, endaweni basibe namagunya, yaba nguye ke ngokuSathane obusayo. Ayibo, haleluya. Yaba nguye uSathane olawulayo, owenza eyakhe intando. Ayibo, amen. Ayibo, haleluya. Sisekhona lenkonzweni. Silapha ke ngokule ndawo kuqhawuke i-connection ngoku, kohlukene ngobhetwini uThixo nabantu. Uthini uThixo ngayo yonke lento lena? Masibone kule ndawo uYesu xa kefikayo ke ngoku, okay manise kule ndawo ethu, izulu lizamile ke apha kwiGenesis nakuzo zonke ezincwadi zeTestamente endala ukuthi lizama ukuthi makuphinde kube khona that connection eyayikhe yakhona before. Lamane lizama ukuthi lenyule umuntu abe munye. Haleluya. Lenyule umuntu abe munye, njeba lenyule lo muntu abe munye nje
ahlelwe ngumoya oyingcwele lo muntu, amane sehlelwa nguye umoya kaThixo lo muntu lowo. Ndenza umzekelo, kunikeza uMoses into yobana bakhe benguye ngoko okhupha abantu aba apha eJiphuti abase eKanana, ehlele ke ngophezu kwakhe umoya oyingcwele ngelo xesha lelo xeshela, amane emfikela umoya oyingcwele. Sibabona oSamsoni mntakabawo, amadoda akuthiwa yena amandla awayigcwele nguThixo mntakabawo. Ithi ngoyiBhayibhile pha kulaa ndawo leyana, njengoba wayigcwele nguThixo nje uSamsoni, kwakumane kusehla umoya kaThixo phezu kwakhe. Nditsho Davide mntakabawo, kwakumane kusehla umoya kaThixo phezu kwakhe, and then after that assignment aphinde suke umoya kaThixo phezu kwakhe lo muntu lo unjalo. Hallelujah. So izulu liyabuya layijonga lento le ngapho kwelicala, abantu bona left right and center, nabo bantu bangamaSirayeli bayona nabo phambi kobusuku kaThixo mntakabawo. Akukho nto inhle nje izulu anhle liyifumane lento liyifunayo. Sizawuthini? Hayibo, amen. Ngoba kwalento ndithetha ngayo ngokaba bazalwane, hayibo, hallelujah. Ndingake siqale nje pha ekuqaleni, before uGenesis chapter 1 na before uYohane chapter 1 verse 1, siye kulaa ndawo ethi phayana emaphakadini. Siya kwincwadi yabaseEfeso ke ngoapho le ndawo le injalo. Hallelujah. KwabaseEfeso ithi ke phaya sasikelelwa nguThixo kwezasemazulwini indawo, before izinto zonke zibe ziyadala, kodwa uThixo waba nentsikelelo azithululayo phansi kwempilo zethu. So kwa before kwahlalwa ngamazulu, ayibo, amen. Kwahlalwa lizulu ngeyakho impilo, kwahlalwa lizulu ngempilo yami, kwahlalwa lizulu ngehlabathi lonke, lahlala izulu laplan ukuthi sizocreate umuntu. And lomntu njengoba sizamcreate nje, sizamcreate into yobana abe ngumuntu ozomamela izwi lam. Yonke into endiyithethayo amamele yona, ayenze lo muntu lo. Hayibo, hallelujah. Njengoba ke ngoku sizocreate lo muntu, simbekelele imiqathango nale mithetho ukuthi wena uzungadli ke ngokulona umthetho, sizawuthini mhlazane lo muntu lona ethe wona lo muntu lo. Itsho njalo iBhayibhile ke ngomntakabawo, iyachaza ukuthi uYesu kwa before kuba khona ihlabathi. Incwadi esishilele, I think chapter 13, kwa before kube khona ihlabathi, ithi iBhayibhile waxhelwa yena uJesu kwa before kube khona ihlabathi, before kube kudalwe yonke into. uThixo wayibona lento, wayiplana into yobana njengoba ke ngokumntu kunokwenzeka okanye kuzokwenzeka ukuthi ahlukane nami, hayibo, hallelujah, ndizamnyanzela ukuthi ndibe nendlela ethile endizozama ngayo ukuthi lo muntu aphinde abuyelane nami, hayibo, amen. Oh Jesus, Nkosi yami, hayibo, amen. Ndizawuzama indlela yokuba aphinde lo muntu lona abuyelane kunye nami. Ndizakwenza kanjani ukuze abuyelane nami? Into esizawuyenza, sizoncama uzwi, njengoba uzwi nje ephethe inhliziyo yami, ephethe ingqondo yami, sizoncama yena uzwi lam ndinguThixo. Njengoba sizamncama nje, kuzofa yena uzwi likaThixo, and ekufeni kwakhe uzwi likaThixo nguye ke ngoku ozokwazi ukubuyisela yonke into ethe yonakala, iphinde ikwazi ukurestorishwa. That is why ke ngoku uzwi likaThixo anguYesu Kristu waba khona. Wafikelela lelo xesha lokuthi kuqhawukene iconnection, iqhawukile. Now we will need a solution. Sizakwenza kanjani ukuze siphinde sibe khona iconnection? Hayibo, amen. Ithi ke ngoku iBhayibhile mntakaba, Nkosi yami, ukuze siyazi ikhona le verse niyifunayo, nangona ningazi ukwazi ikota ngale ndlela, ichaza ngendaba yento yobana sibazi ubunzulu bothando lwakhe nobubanzi balo, ndisho nokuphakama kwalo uthando lwakhe uThixo. Hayibo, hallelujah. Jonga ke ngoku le ndawo esithetha ngayo apha, siveza umnqamlezo ke ngoxa sithetha ngolo hlobo elo linjalo, just because beqhawuke i-connection between God and us silapha emhlabeni. So we needed a connection esuke emazulwini ezozofika emhlabeni. We needed njengoba kuqhawuke le connection lena esuke ezulwini ezemhlabeni, kuye kwanda ububi emhlabeni, kwaqhawuka naleni connection ephakathi kwethu thina sobabili. Ndicibana yibona lento ndithetha ngayo, ndim lona ngapha, nguwe lo kwelo cala ngapha nguThixo phezulu, apha ezantsi ndim akheni singumuntu. Kuqhawuka that connection between God and us apha ezantsi emhlabeni. Kwaqhawuka that connection between nawe, wena nommelwane wakho, wena nefamily yakho. Ndaqhawuka that connection. So kudingeke into yobana kube khona umnqamlezo ozokwazi ukubuyisela that love that was, okanye that is in heaven, ukuze laa nto phaa ezulwini izofika apha ezantsi emhlabeni, ukuze kwenzeke intando yakho uThixo emhlabeni njengoba isenziwe ezulwini. Laa nto phaa
ezulwini ibuye izokwenziwa apha ezantsi emhlabeni ukuze thina ke ngosikwazi ukuthi sibuye sithandane. So we needed that connection. That is why uJesu ebuya ke ngokwesithi kuJohn chapter 14 verse 6, ndimi indlela, ndimi ubomi, ndimi inyaniso. Why ezoba lezi zinto zontathu uJesu? It's because ngela xesha kuqhawuka that connection between us and God. Kwaqhawuka indlela yakuThixo. Yasuka la ndlela yoba sikwazi ungqamana ngqo noThixo. Yasuka la nto yoba sikwazi ukuziyela ngqo kuba wethu esemazulwini. We didn't have a way to our Father. That is why ke ngokuyesu sithi mna lizwi likaThixo ndiyindlela eya kubawo wethu osemazulwini. Without me awukwazi uyofika kuye ngoba ndingulizwi likaThixo, ndim ophethe ingqondo kaThixo, ndim ophethe inhliziyo kaThixo, ndiyindlela ekusa kuye ubawo wethu osemazulwini. If you don't have this way, awuzukwazi ukuthi uyodla izinto ezimnandi sasezulwini. Nalo mzekelo ndithanda ukwenza ke ngumalunga nento esithetha ngayo lele access ezinto ezisuka ezulwini ezemhlabeni. Hayibo, amen. Ndilale nto ndithanda ukuyiveza apha now. Ithi iBhayibhile wake wathi hamba indlela ende lo mzalwane lona ekuthiwa nguJacob. Wafumana indawo apho walala elityeni. Hayibo, amen. Kwa eli litye kuthiwa lilitye lembombo, boselitye linguJesu. Walala kweli litye, waqamela kweli litye, waresta in this stone. Hayibo, amen. In other words, bazalwane, yenye challenge esinayo lena apha entsindisweni njengoba singamazi nje umoya oyingcwele. Benditshilo maseqaleni ndathi the reason why kunjeni is because asimazi umoya oyingcwele lona kaThixo, and njengoba singamazi umoya oyingcwele siphethe singayazi indlela lena enguye uYesu, ngoba umoya is there to reveal the ndlela enguYesu, is there to reveal elizwi okanye lo lizwi likaThixo, is there to reveal la nhliziyo kaBawo wethu osemazulwini. So that just because ke ngoku asikhange sibe nayo la connection with umoya oyingcwele, asiyazi ukuthi ke ngoku masifika kuJesu sifika sifumane lilitye lembombo okanye this chief cornerstone enguYesu, lena sifika sireste kuyo. That is why ke ngoku sithi noba sisindisiwe mntakabawo ufumanisa ukuthi le mithwalo yezingxaki esinayo sizayithwala ngowethu amagxa, sizayithwala ngokunokwethu mntakabawo. Why kunjalo? It's because asazi ukuthi there is a stone ebekiweyo nguThixo whereby sizakwazi ukuthi sireste in this stone. That is why uJesu abuya ke wethi xa kethetha incwadi kaMateyu chapter 11 verse 28. Uthi ba uJesu lo bulelekayo osina kumthwalo makeze kum mna ndamnikeza ukuphumla. Hayibo, amen. So sithi ke ngona basesindisiwe mntakabawo, sasilapha ngaphakathi ensindisweni, kodwa sisazithwele mntakabawo izono zethu, sisakuthwele okungalungisi kwethu, sisayithwele za condemnation menthetha ngazo, sisazithwele ezengxaki zethu ngokunawethu amandla. Asazi ukuthi there is a stone esibekele nguThixo ukuthi sireste kuyo, silale kuyo, siphumle ngoba sibizele kwisabatha engunaphakade enguJesu. La sabathe basikwazi ukuresta. Hayibo, amen. Ithi ngoyiBhayibhile as uJacob ereste ke ngokelele kweli lityele, kwaba khona umbona ubonayo, wabona ilelende esuka emhlabeni ezulwini engabonakala esiphilo sayo. Into eyisenzeka apha ithi kwakusehla ingelosi, zisehla zisenyuka ingelosi phaya kulaa ndawo le. This is the connection that we are talking about. Ila connection esithetha ngayo sithi yaqhawuka, singathi kwasuswa that ladder, that laleli yasuswa ngenxa yesono, kwaqhawuka that connection. Oh Jesus, yaqhawuka la olwanxibelelo loba ingelosi zehle senyuka zisisa impendulo uThixo zibuyisa impendulo uThixo zisisa kuwe, kwaqhawuka that connection nobana kube khona la nto ekwenza ukuthi basixhulumane noNkulunkulu. Into enjalo lesithetha ngayo xa nisithi ke ngoku uYesu was there kwenye wafika emhlabeni ezokwenza ukuthi kube khona that connection between us and God, kuphinde kube khona lanxibelelana sikwazi ukuncokola naye uThixo, ngoba isono sikwenza ungakwazi ukuncokola naye uThixo. Hayibo, amen. As I'm talking to you right now apha empilweni yakho njengoba ndithetha ngoku apha, ubani usenesono naso uthi usiya nje in the presence of God, uthi usiya nje phaya ebukhoneni bukaThixo, uthi uyathandaza baba egameni likaYesu, ifike iaccuse mntakabawo iphethe la ncwadi ezasono zakho, ivezele incwadi zivezidlalo ngolhlobo ndithetha ngayo izono zakho, njengale ncwadi ndithetha ngazo zezithi kanje zivele zonke, uthi usathi baba egameni likaYesu voqoma yo hayi andifanelanga uba ngasondela kuThixo. Hayibo, amen. Now kwenziwe ntoni ke ngokuYesu emnqamlezweni ukuze ke ngoku umoya oyingcwele azokwazi ukusebenza futhi at the same time? Ithi iBhayibhile ke ngoxa isixelelayo mntakababa
Ndithe mos uSathane uyalazi izwi likaThixo, so nje belazi izwi likaThixo uliphethe into yobana owonileyo uza kufa. Itshilo masilamyale lapha ngasalelo ubana uthe wadla kulo mthi lona uza kufa. And then as a result kwaba khona nyani ukufa. Ukufa ke is the absence of life. Ayibo amen. Kungabikho ukufa kungabikho kobomi. That is why siphinde sibuyela kula verse le besithela ngayo besithemba uYesu uthe ndiyindlela wathi ndibubomi. Yabona ke ngolandawo leya le ndawo ithi ndibubomi lena which is lanto ebikade ingekho abakuwe njengoba bekhona ukufa nje kuwe kungaseke ukufa must the absence of life njengoba sengithini njengoba bekade ke ngungekho ababomi apha ngaphakathi enhlizweni yakho uJesu uthi I am here to restore life. I am here to restore indlela apha kuwe. And then ke ngoku ubuya ke ngoJesu athi kwesithathu I am here to restore inyaniso. Ithini inyaniso suka kuJesu? Because inyaniso zimbini sorry kancinci. Sorry zimbini ezinyaniso ezikona inyaniso suka kuSathane. Le inyaniso suka kuSathane ibubuxoki. Lithi iBhayibhile mos uSathane wena ethetha into ephumayo nje emlonyeni wakhe bubuxoki. Uthetha ubuxoki xa ethetha ubuxoki uthetha ilanguage yakhe uthetha uzive esekhaya xa ethetha ubuxoki uSathane. So sidinge ukuthi ke ngokuvela inyaniso ngoze le ncwadi esithetha ngayo apha kaSathane inyaniso ngoba nyani usenzile isona ayibo amen. Ngoba nyani mntakaba uzenzile zonke izono zakhe zazibi ubabulela abantu wazenza zonke izinto esenjalo. Yinyani le endinyaniso nyani uyenzile loo nto leyo. That is inyaniso le. But ke ngokudingeke into yobana kufika inyani engaphezulu kwale nyani yakhe uSathane. Ithini le nyani ke siyiveze kakuhle. Ithi inyani kaThixo ubani uthe wona mntu konyanzeleka into yobana ufe. So uThixo ke ngoku yonke le minyaka from iGenesis ebethi ke ngoku ukhona mos Nkosi yami ubomi busegazini utsho kanjalo xa kethethayo phayana uThixo kuncede Leviticus uba ubomi busegazini. So in other words once kuchithwa igazi ithi ngolena uThixo uthi njengoba wonile nje kufanele ba uyafa. So sitsho njalo isigwebo. So ithi ngokulento uThixo waintroduce le ndaba yamadini. Okay xa kone wena mntu ngoba ithi mosinto xa kone wena kube kufanele kube khona ofayo. So ithi ngokuThixo wathi endaweni bakufe umuntu isibhetha kufe isilwanyana ngoba at least qobe kubhatalekile la tyala eliya. That is why bekusenziwa ke ngoko eza sacrifices kuxhela igusha ibhokhwe inkomo nayo yonke la kuleyo inja endaweni yesono sakho elagazi la gusha nala bhokhwe lingxengxeze ngoba belibhatala ityala elileli ityala into bala usenzile wena esisona ngoba sithilo sathi yinyaniso leba usenzile sona. But ke ngofo uba kubhatalwe ityala bekuye kuthatha igazi legusha nebhokhwe nelohobe nibhatale la tyala eliya. But that thing was just temporal. Ayibo amen. So we needed ke ngoko a permanent solution. Okanye uThixo needed a permanent solution. Ibe into le permanent solution ke ngo azanayo is ukuthi ngo igazi elingenatyala, igazi elingenasono, igazi elingcwele makube lilo eliphalalayo, igazi lemvu engenasiphako engenanto edibene nenyama yomntu lona makube lilo elizophalala. That is why ke ngowangena umoya oyingcwele ngaphakathi esibelekweni sikaMaria wafike wabumba uYesu, wabumba umzimba wakhe uYesu ngaphakathi esibelekweni sikaMaria mntakaba. Hayibo haleluya ngoba umoya oyingcwele wenza kungekho ukuthi kube khona. Kwanyanzeleka ukuthi ke ngoku makeqala create lo mntu lona ozoba negazi elahlukile, igazi elingafani namagazi egusha nawebhokhwe. Kwanyanzeleka ukuthi ke ngoku lo Kristu lona kube nguye ofayo endaweni abakufe wena. Sithetha inyaniso ke ngoku. Hayibo amen. Inyani lesithetha ngayo ngoku. Haleluya. Sithetha yona inyaniso ephethwe nguJesu. That is xa sithi Yesu ndimi inyaniso siphethe lo inyaniso ukuthi ngoku hayibo amen. Incwadi yabaseKolose ithi xa ithethayo incwadi yamatyala eyayisimangalela. I think chapter 2 verse 14 le isuka apha la ngoba kancane. Incwadi yamatyala eyayisimangalela yabethelelwa emnqamlezweni. Ithi ke ngoxa seyicacisa phayana ndiyayithanda naxa seyiveza pha ko messenger ithi that warrant of arrest mntakaba uyayibeka phezulu kwempilo yakho. Laa nto eyayibangela ubana kuthiwe hayi nyani ufanele sisihogo wena kuthiwe ke yakhansilishwa. Hayibo amen. Now ke ngosithatha inyani ngoku haleluya. Sithatha inyaniso ukuthi ngenxa yegazi likaYesu
Ayibo amen. Ngenxa ewe Sathana ndiyakuva uniphethele accusation oziphethe kodwa ngenxa yegazi likaYesu, igazi likaYesu endathengwa ngalo mna. Ayibo amen. Lalibhatala ityala lam. So now ngoku Sathana awusenagunya over my life just because igazi likaYesu lazihlawulela izono zam, zacinywa izono zam, lahlawula ityala lam, lahlanjwa igama lam laba lisha laba ngcwele. Ndathi noba bendikade ndingazazi uba ndingubani na, hayibo amen, ndathi ndabuyiselwe ukuthini ndibe ngunyana kaThixo. Hayibo haleluya. Ngoba isono sindenze ndakhutshelwa ngaphandle Edeni, ndakhutshelwa ngaphandle in the presence of God. But ke ngaye uKristu ndiphinde ndibuya ndisithi Sathana ndiyakuva lento ithethayo but ndihlawulelwe, ndihamba ndingohlawuleleyo, ndihamba ndingobhataleleyo mntakabawo, ayisono sisenamandla phezu kwempilo yam. Hayibo haleluya. Iyathetha igilty ngelacala eliya okanye kwelacala eliya ngoba nditshilo athi igilty mosunetyala. Iyatsho into yoba igilty ngapha unetyala, utsho uthi hayi ndiyavuma ndinalo ityala. Hayibo amen. Hayi ndiyavuma ndinalo ityala. That is why siphakamisa izandla. Oh mighty Jesus. That is why sithi masamkela uYesu siphakamisa izandla njengomntu lona othi maketshone elwandle aphakamisa isandla sakhe. That is why siyaphakamisa izandla zethu xa samkela uJesu, siziphakamisa izandla zethu. Ngamanye amagama sithi I am dying, ndidinga ukuthi ndifumane uncedo, ndidinga ukuhlangulwa, I need a savior phezu kwempilo yami. Hayibo haleluya. Siyaziphakamisa ezo zandla ezo. Hayibo amen. Xa siziphakamisa izandla zethu siyavuma that ndisisehluleki mna ngokunokwam Thixo. Hayibo amen. Ndisisehluleki mna ngokunokwama, andikwazi ukuphila ubungcwele, andikwazi ukuyenza yakho intando, ndisisehluleki ngokunokwam, ndiphakamisa izandla zam. I need a savior. Ndidinga uYesu, ndidinga unyaniso, ndidinga uthembekile onguJesu igama lakhe. And then makefika uthembekile ufika sokusava, azokuhlangula. Hayibo amen. Awuhlangula umphefumulo wakho, ayihlangula impilo yakho. Naw ke ngamanye amagama ubuyiselwa ke ngokwekuthini kuthiwa awusekho ngokwekuthini ku-danger yaselwandle, sikubuyisela back to where you belong. Ndibelonga ngaphi? Uthini inyaniso? Uthi ndibhilonga ngaphi inyaniso kaThixo? Hayibo amen. Inyaniso kaThixo uthi wena ungwasebukumkanini man. Hayibo amen. You do not belong esonweni, ungwasebungcweleni ukaThixo. You do not belong kule ndawo kuyo. You do not belong with shame. You do not belong ekuthini uzigwebe. You do not belong ekuthini uzibeke ukuthi ndingonehlazo. Hayibo amen. Ubelonga in my table. Hayibo haleluya. Ndakhumbula la tata kuthiwa nguMephibosheth owabizwayo kuloo ndawo wayeseyilahlela kuyo, kungasabonakala into ibhadleyo ngayo, kodwa makaze azohlala nokumkani at the table kunye nokumkani. Hence la verse besiyithethile ekuqaleni besithema utshilo Revelation chapter 3 phaya andabo verse 29 isho kanjalo into yobana ndawungena ndidle naye adle nami. Jesus is inviting you kulaa tafile yasebukumkani nebukaThixo. Kunezinto zikaThixo ekufanele uyazixoxa wena kunye noNkulunkulu. Hayibo amen. Kunezinto ezixoxwa zindlalifa zezulu ebafanele ukuthi uyazixoxa namazulu wena, but just because usaxakeke sisono uphozwa zizinto zasezulwini. Oh Jesus, hayibo amen. Ngexesha uSathana kuphazamisa ngesono nokuphozanisa nokudla okubhadlileyo kwasezulwini. Hayibo amen. Ngexesha osaleqa imvuthuluka yesonka. Hayibo haleluya. Awubizelanga ukudla imvuthuluka yesonka, awubizelanga uze udle ii-crumbs zasisonka that ivuthulukileyo phansi kwetafile iwayo. Hayibo, Jesus is inviting you ukuthi uyohlala naye etafileni. Ndithatha inyaniso ngohlobo ndishumayela ngayo. Oh mighty Jesus. Inyaniso lena ndithethayo, inyaniso kaSathana ithi you do not belong etafileni kaNkulunkulu ngoba ungcolile wena. Oh Jesus, uSathana utsho kanjalo, you do not belong. Ubelong ukuthi uyohlala wena kwilizwe lakwaphalaphala, kwilizwe lokuzijabalalisa, kwilizwe lokuzibhubhisa, kwilizwe lokubana uzidle zonke izinto zikaNkulunkulu ebezibekile phezu kwempilo yakho, and utata wakho soze kwamkele. Hayibo amen. Itsho njalo kaSathana inyaniso. Hayibo haleluya. Kodwa kaThixo yena inyaniso ithini? Uthi uYesu ke bandisayo la nyana wolahleko lowana wafikela kukuziqonda.
hayibo haleluya, abakuziqonda laa nto ethi qatha engqondweni, laa nto endikhumbuzayo ukuthi kanene ndingubani. Hayibo haleluya, laa nto leyana isuka from umoya kaThixo, umoya oyingcwele lo sishiywe nayo, uyayifikisa laa nto engqondweni yakho ezibeyifikisa nakweyakho impilo njengoba ndithetha ngokwapho. Hayibo haleluya, uyayifikisa nakweyakho impilo, kanene ndingubani mani. Hayibo haleluya, njengoba sendisidla nehagu njengoku ndingubani kanene, okanye njengoba sendifuna ukudla kwehagu ndihlale esonweni, ndihlale endaweni enukayo, kanene ndingubani. Hayibo haleluya, ndingubani. Ekhaya apho ndisuka khona abanye abantu bayadla, bayahlutha, ndisho neecaka mntakabawo zidla isoka zihluthe, zidla inyaniso kaThixo, zidla uJesu right, left and center. Kumandi apho ndisuka khona, kanene ndingubani. Oh mighty Jesus, oh Holy Spirit. Itsho njalo iBhayibhile ithi laa nyana wolahleko lo wafikela ukuziqonda, wakhumbula bangaphi kanene abantu abahluka zizonke endlini kaBawo. Bangaphi abantu? Ngumoya oyingcwele uthethayo, uthetha nawe even today. Bangaphi abantu abahluthayo? Zingaphi izinto zikaThixo ebefana uhleli kuzo wazifumana? Mntakabawo, yeyiphi le level okanye besekufana ukuthi kuyo ngokwentsingisweni ubungadlali entsindisweni yakho? If you are very serious ngezi zinto ufundisa amane ezishumayela apha, uhambe uyozi-aplaya ezi zinto ezi, ngewundawoni ngokwentsingisweni yakho. Oh mighty Jesus, ngewundawoni ebomini bakho. If ubukubambe nje intshumayelo nje eyi-1 eshunyelelwa yapha kulo TikTok uxela ukuthi ndiyahamba ndiyoyenza le ntshumayelo lena, ngewundawoni ebomini bakho. Bangaphi abantu abahluthayo endlini kaBaba? Bangaphi abantu abahluthayo endlini kaBaba? Bangaphi abantu abahlutha zizonke bade basilahla endlini kaBaba? Bazalwane, uThixo from generation to generation unezinto ekudala warhalela ukuzithulula phezu kwethu. Kunezinto ekudala warhalela ukuzibona zisenzeka apha kulo mhlaba, but ingxaki yakhona akabafumani abantu abanokwazi into yobana bayenze le ntando yakho Thixo. Oh mighty Jesus. Ezinye Nkosi yami kudala umoya kaThixo afuna usebenza, but akafumani bantu. Abekho abantu, sixakekile zizinto zethu, sixakekile zingxaki zethu ezethe inyaniso masiziphosele kuJesu, but thina sizithwalela ngakunawethu amandla. Hayibo haleluya, asikwazi kuyena kuThixo because ndine-depression mntakabawo, ndine-stress sale ngxaki le apha uJesu kodwa xa kethethayo ukhona na umuntu ngokuxhala kwakhe apha akakwazi ukuthi angeze nje noba lusuku nje olunye ngenxa yabethe wena oxhala nje ngosuku le nto benexhala layo, ungakwazi into ukungeza noba lusuku. In other words, ukuba nexhala, ukuba ne-worry oko onako doesn't change anything. Njengoba une-worry kangaka uphoswa zizinto ebefana uyazidla etafileni kunye noNkulunkulu. Hayibo haleluya. Bazalwane, yibani umfanekiso le nto ndithetha ngayo apha. Jonga umzekelo wale nto ndithetha ngayo ubungakufuna uyiqaphela kakuhle. Nantsa indlu elibhotwe likaThixo, nantsa ibekiwe phayana kulaa ndawo, kodwa uyaphaa kulaa ndlu wena la ubizela ukuthi uyofikelela phaya kulaa ndlu leya. Hayibo haleluya. But oh mighty Jesus, masibuyele kulaa vesi lanyana wolahle kuze siyibone kakuhle le nto sithetha ngayo. Nanku utata ngapha kwelaa cala ngapha, he's been searching for unyana wakhe. Njengoba ihleli nje mhlawumbi pecaleni kwendlu, uyamane jonga kulaa ndawo ayitshone kuyinyana wakhe, uthi unyana wam watshona kulaa ndawo leya. Ndinezinto ezininzi endifuna ukuzenza ngaye, ndinezinto ezininzi ebefana ukuthi ndiyazenza ngaye, but he is nowhere to be found. Uxakeke zitshomi mntakaba, udla kwezi zinto ebandimnikeze zona. Hayibo haleluya. The day unyana wolahleka efuna ukubuyela kuBawo, I am 100% sure kulaa ndlela nje bebuya nje wayethetha uSathane ngapha ecaleni emzisela iziphazamise, emzisela nabantu abathi hayi ndiyakuprovayidele ngani ndiyakunikeza omnye umsebenzi. Nkosi yami, okanye ungazosebenza nalapha kumi, subasaya mani phaa kuyibawo. Ngoba ubawo wakho uqumbele ngendlela engumangaliso, uThixo wakho uqumbele ngendlela nje esisimangaliso. Oh mighty Jesus, athi hamba mhlawumbe xa igqibowela umlambo ibuye ingathi ayiwanda ndizokwamkeleka na. Hayibo haleluya. Ayiwanda bazothini abantwana basekhaya, ayiwanda bazothini bona abazalwane,
mabendibona ngoku ndisiya enkonzweni sendihamba ndinabantwana ababini abathathu abane, ingaba bazothina abazalwane, ingaba bazothina abantu xa bendibona ndiphinda ngoku ndisihamba ndiphatha iBhayibhile emva koba bebendibona ndinxile abaphambi kwabo. I wonder bazothina abantu. Oh Jesus mighty Father, bazothina aba bantu aba. Inyaniso lena kodwa inyaniso kaSathane, inyaniso. Ewe bazothetha, ayibo haleluya. Nonyana olahleka ubrother wakhe wabuya wathetha, ngoba nyani bazothetha abantu bazoma bame epulpitini bafumana izitshilelo xa kungena wena mntakabona bengena message ayingena shumayela athethe. Ewe inyaniso leyo, futhi yenzeka loo nto leyo injalo. Webhayi omnye ephakama ngomnye umntu izakwenzeka loo nto leyo injalo. But understand that thing ebikufikele ngelaa xesha ethi kanene bangapha abantu abahlutha zizonka endlini kabawo. Hayibo haleluya. Sesawuthandaza ukwenjenje. Hayibo amen. Sesawuthandaza ukwenjenje. Sesawuthandaza ukwenjenje. This is the Holy Spirit ufuna uhamba nawe. Hayibo haleluya. Kunomhlabelelo otho othi mandihambe nawe imihla yonke kanye nawe Jesu. Hayibo amen. Ngexesha elahamba unyana wolahleka ndicinga ukuthi wayehamba phezu kwayo inyaniso lesithetha ngayo ethi noba ngaba ngoku sendinegama elitsha lento bana andinguye unyana ndikunyana wolahleko, but I understand eyona nyaniso ubana ndikunyana wasebhotwe mna, ndikunyana wa in the palace, ndikunyana wa in the kingdom of God, ndingunyana ndiyindlalifa apha kwelakhaya. Noba utata ngathini kodwa ndiyindlalifa. Oh Jesus. Sorry, hayibo amne ndiyindlalifa. Oh mighty Jesus, ndiyindlalifa. Hayibo haleluya. Noba ingathetha le inyaniso ethi wena ungunyana wolahleko, ubulahlekile ubudukile, kodwa ndazi into eyodwa, igazi lam negazi likatata linye, ndiyindlalifa apha kwelakhaya. Ndiya ngaloo nyaniso leyo. Ewe ndiyakuva Sathane uthi I don't belong there. Hayibo amen. Kodwa ndazi into yodwa, ndiyindlalifa kwelakhaya. Ndazi le nyaniso, ndihamba phezu kwale nyaniso leyo ethi ndiyindlalifa yezulu, ndiyindlalifa yezulu, ndiyindlalifa yezulu, ndibhilonge ezulwini. Ewe Sathane uthi ingubo yami ingcolile, ewe Sathane uthi ndinuka ihagu, kodwa ndiyindlalifa yamazulu. Oh mighty Jesus, I do not belong here. Athi umhlabelela athi ithuna selinqotshiwe, ithuna linqotshiwe. uJesu wami uyaphila. Hayibo haleluya. Uzokoyika utoni ke ngokwena kule ndlela ekubuyisela to your father, ekubuyisela ukuthi nikwazi uconnecta kunye namazulu. Woyika ntoni ngoba le ndlela selivuliwe, ityala selihlawuliwe. Ndizokumemezela namhlanje kuwe mntana sekhaya, ngoba ndiyazama into yobana ndingaphola ndithethe kakuhle, kodwa namhlanje kunento ethi mandimemezele, kunento ethi mandikhwaze, kunento ethi mandikuxelele. Ndizomemezela uyindlalifa yamazulu wena, ndizomemezela you do not belong kule ndawo ozibona kuyo wena. You do not belong ekuthini udle namadimoni. You do not belong kwishame wena. You do not belong kulaa meko yento yobana uthi ndine-depression mna. You do not belong kulaa meko yento yobana uthi ndiyakhula mna. Ndizokuxelela inyaniso ethetha nguzwi likaThixo. You do not belong there. You do not belong there. Njengoba unexhala nje ukuthi uba utata wami noba uthini ngama seke funa undilaye sendilahliwe. Oh mighty Jesus, unyana wolahleka uye esithi noba nje ndinganikezwa ukuthi ndibe sesitaka nje, ndibe ngumntu njengeyonto, as long in the presence of God, as long ndisebukhoneni bakhe konke kokwanele. Mighty Father, mighty Jesus, ndiyayithanda ke le ndawo lena, ndiyayithanda le ndawo ethi iBhayibhile unyana wolahleko nje besiza nje kubawo ngapha kwela cala lelingapha, utata wakho sezulwini naye ngapha uthi emani kubani luza phaya kude phaya, kubani lo anuzayo.
ndiyambona laa mntu uzaphaya kude njengoba ndishumayela namhlanje apha iyenzeka le nto ndiyithethayo bazalwane. Ayishumayeli into engenzekiyo apha entliziyweni yakho ezikunale nto ngoku ekhulayo engase nawe ungathandaza engathi nakuvuka ithemba ngaphakathi abakuwe ngapha kwelaa cala eli elingaphaya. Uba wethu wasemazulwini ukujongile kuba lungathi uyasondela. Oh Jesus, kuba lungathi uyasondela phayana. Kudala ndamgqibela amalamntu lowana. Ndiyayibona laa nhliziyo ivumbuka phayana kulaa ndawo evumbuka kuyo. Ndiyayibona laa nhliziyo evumbuka ngapha eDurban. Ndiyayibona laa nhliziyo evumbuka ngapha eJoburg. Bekade ngekho mlilo mani phayana ngoko kulaa ndawo yalapha eCape Town. But kwenzeka ntoni? Ndibona kuvuka amatangatya omlilo phaa. Kukhona lo mazibutha wale nto yenzeka ngoba kukhona imagnethi bazalwane yasezulwini esiyithweleyo esiyiphetheyo thina. Yile nto zosenza siqhwilwe ngamazulu. Sinalo magnethi enjalo. Uma sisondela kutata wethu namagnethi esezulwini iyasondela naye. Uyeva uNkulunkulu. Kukhona abantu lo mntu undidonsayo ngenhliziyo. Kukhona lo mntu undidonsayo ngenhliziyo yakhe. Ngubani lo undidonsayo? Kubani lo undidonsayo? Wajonga uba wethu asemazulwini ejonga naku unyana wam lolahlekisisa. Ndewemka kona ndimxakathisile, ndimnikezile zonke izinto. Ndawemka ndimnikile imfuyo yakhe yonke, ndamnikezile ifa lakhe lonke. Oh Jesus, ndamnikeza zonke ngoba wakhetha ukuzilawula. Nathi ngokunjalo siye sakhetha ukuzilawula bazalwane. Salahlekelwa yinto eninzi kulo mhlaba, salahlekelwa yi-identity yethu. Sahamba sayongena ezinjwaleni, sayongena emijolweni, sayongena kwizinto zonke ezingalunganga, sisidla ibutyebi bathe samazulwini. Ayibo haleluya, ayibo amen bazalwane, ayibo haleluya. Sazidla ezo zinto ezo nosatana celebrate. Kona ngoku usatana becelebrate before this life wanamhlanje okanye before le mvuselelo yenza umfundisi apha. Usatana becelebrate ugqibile ngawo. Kodwa namhlanje ndisakumemezela ndithi uba wethu samazulwini ujongile, ukujongile nawe. Uyabona kubani luza phaya. Kunalaa mzalelo wayekade evuka ethandaza ebusuku bese ndingasayiva laa ntlokomo yakhe. Kodwa namhlanje ndiyayiva laa nto iyavuka ngokungaphakathi apha kuyo. Kukhona loo mntu osekeqalile uthandaza ngo kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni. Laa connection bayasondelelana, bayasondelelana. Ithi iBhayibhile wabona utata yakhe uba noba sekusithiwa kunyana wam lo anosaphaya nonyana wolahlekwe siza ngapho lacala ejonge ezantsi mntakabawo endisafanelwanga noba ndingabizwa noba ndingumntwana kaThixo noba ndingabasabizwa ngoba ndingumntana wakho tata. Ithi iBhayibhile wasondela. Oh mighty Jesus, make sondela uba wethu samazulwini, make sondela. Ithi iBhayibhile ndiyayicinga phofu ngokunokwam leni iphathi uba wabaleka utata ebaleka esondela ethi naku unyana wam kudala ndimfuna, kudala ndimkhangela kuye lo. Ithi iBhayibhile wabuya wamanga wambamba. Nkosi yami, hayibo ngoku bendibambe utata uzondirejecta athi ndisathi ndizapha kuthi athi hambe andifuni nokubona mna apha. Hayibo haleluya. Kodwa siva into eyodwa ngokuthi wavela wafika wambamba wamanga utata wam. Ndiyacinga futhi ndiyayibona le nto ukuthi babelilelana, omnyilila phezu komnye ethetha nje unyana wolahleko ethi bawo ndikonile andifanelanga noba ndingabizwa noba ndingunyana wakho noba ndingabasabizwa ngoba ndingumntwana wakho. Ndicela undenze ndibe yingozi noba ndingesisicaka nje, ndicela undenze. Mighty Jesus, mighty Father, nguye lo moya oyingcwele lo wenza lo msebenzi bazalwane. Nguye lo asharisha to Father, nguye lo senza ukuthi sibe nobond notata wethu esezulwini. Nguye lona wenza ukuthi notata wethu esezulwini efuna ukusilahlela ngaphandle. Ithi iBhayibhile uvela ncwina ngezincwino ezingathethekiyo whereby wena ungasenawo nomthandazo, ungasazazi noba uzofika uthini kuye uThixo. Avele u-advocate onguye umoya oyingcwele akuthethelele. Our intercessor mntakabawo iqalise ukuncinela ithi nobenje bawo mxolele.
Mighty Father, nobenje mxolele uthi ufika kumthamo kumhlaba oseluthambile kwinhliziyo kaBawo eselithambile. Sawuvala ngokwegameni likaJesu waseNazaretha kwelami icala. Uyabizwa ekhaya, uyabizwa ithi iBhayibheli nwayithethayo wamanga utata wakhe wathi noma bekwenzeke ntoni izani ndethole siqhele. Nkosi yami, ngoba ngoku kunyanzelekile ukuthi kube khona into ehlawulelwayo, kube khona igazi eliphalalayo, ngoba ngoku igazi lale ngvana esizocelebrate ngayo apha izohlawula ityala lakhe nako konke kwakhe izakuhlawula. That is why uJesu evela afike ke ngokuyena ezohlawula ityala lethu. Ayibo, amen. Le nto yasithetha ngayo yalo elithole lixhelwayo seyenziwe eCalvary, laxhelwa lixhelela wena nam, ukuze ngezono zethu sibe nokuxolelwa thina izono zethu, zihlanjwe sibe mhlophe njengekhephu, sombathiswe ingubo entsha, sinikwe umsesane osisiqinisekiso sento yobana wena nguye umntwana kaThixo. Nithi iBhayibheli xa ithetha ngayo le nto ndithetha ngayo apha ithi uMoya Oyingcwele he is the seal, lento yobana singabo abantwana bakaThixo. He is the stamp of ownership, usistampo sobana aba ngabam, uluphawu uMoya Oyingcwele kuthi lento yobana asisengabo abasehlabathini thina, singabo abasekhaya ezulwini. Ayibo, amen. Zezo zinto ziyafumaneka ezikunyaniso kulizwi likaThixo, yona nyaniso lena engummangaliso. Ayibo, amen. Namhlanje sizothandaza khona abantu efuneka behlanjiwe, khona abantu efuneka behlanjululwe ngamazulu, khona abantu namhlanje ababuyiselwayo ownership, ngoba lo msesane futhi uveza into yobana uyindlalifa yamazulu wena. Kukhona loo nto leyo ibikulahlekela ensindisweni yakho ebomini bakho, emphefumulweni wakho. Wena mhlawumbi busawudlene hako, iziphiwo zakho bozinikezwe nguThixo. Nkosi yami, kungasekho ukumkhonza nokumfuna uNkulunkulu. Ayibo, amen. Ngoku namhlanje uThixo khona olapha, ukhona, he's here to restore ubomi bakho. Ayibo, amen. Abanye bethu bazalwane, abanye bethu abantu nabo beqhubekeke evangelini nalapha ebomini baye bafumana ukulimala. Nkosi yami, uthe usavutha kakuhle, useza kakuhle, utshilekelo zezinto zikaNkulunkulu, kwasike kwafika umuntu wakuhleba mntakabawo into yobana hawu uzenza ngcono ngokubani, okanye ubani usike wathini ngoko, kwathini zonke ezo zinto ezo. Weva into yobana bakuhlebile, weva into yoba bathethe ngawe, futhi wababona into yobana bakwamkeli futhi abakuthandi ngenxa yale nto kaThixo phezu kwempilo yakho, as a result ngenxa yokulimala kwakho wazilahla izinto zikaNkulunkulu. Nkosi yami, ithi iBhayibheli uMoses wakhe watshilekelwa zizinto zikaThixo, wehla ebekade ehleli in the presence of God, ephethe izinto zikaThixo zibhalwe emacwecweni, zibhalwe elitsheni mntakabawo. Ithi iBhayibheli wathi makefika ezantsi, wafika uAaroni noMiriam nabo bonke benqula ithole ledonke mntakabawo. Ayibo, amen. Ithole esile benqula belenzeke egolide. Ayibo, haleluya. Lenkomo noba esile befika benqula elo thole elo. Ayibo, haleluya. Ithi iBhayibheli wavele walahla zazinto ngenxa yomsindo, ngenxa yokuva kabuhlungu, ngenxa yokulinyazwa kukwenza kwaba bazalwane, wazilahla izinto ebezitshile nguThixo. Oh Jesus, nawe namhlanje sengenzeka nezinto wawuzitshilelwe nguMoya Oyingcwele in your secret place, but ngenxa yokulinyazwa ngabazalwane, ngenxa yokulinyazwa ifamily, ngenxa yokulinyazwa ngabantu bobathembile, ngenxa yokuphoxeka ukuthi singabefundisa, wazilahla izinto zikaNkulunkulu. Oh mighty Father, oh Moya Oyingcwele, izwi likaNkulunkulu lithi uMoya Oyingcwele bazalwane ungumduduzi, he is our comforter. Nkosi yami, nawe mhlawumbi uthe wawudibana nengxaki neenhlungu zalo mhlaba, walahla izinto zikaThixo.
I am here to tell you, there is someone who is closer than a friend. He is always next to you. Uhlale lapha ecaleni kwakho, uhlale hamba nawe. Nkosami, akadingi into yobana Jesus ukuthi uzomfonela angafumaneki. He dwells in you. Ngoba izulu lathi ndifuna ukuhlala emntwini ngaphakathi kuye. So izulu latsho lathi ndifuna ukuhlala ngaphakathi emntwini. Ndakwenza kanjani ukuze ndihlale ngaphakathi kuye? Kwade kothunyela umoya kaThixo. Lo moya kaThixo uzongena kum, angene kubukele, angene kulowa usendaweni ethile, angene kulowa usendaweni ethile. NginguThixo ngikwazi uyohlala ngaphakathi kulomuntu lo. Mighty Father, the Holy Spirit is here even today. He wants to dwell in your heart, in your life. Ufuna ukwenza into entsha ngobomi bakho. Nkulunkulu wami oyingcwele, noba ubukade ubizwa ngamagama athini na, umoya oyingcwele is here to transform you. He is here to transform your life. He is here ukuzatshintsha igama lakho. Kuthiwa noba usaziwa ngoba uyintoni, but ngenxa yobusuke wangenwa nguye ngoko litransformwe litshintshwe nelakho igama. Noba ubusaziwa ezintoni emphakathini, noba ubusaziwa ezintoni ebandleni, noba ubusaziwa ngobana wena usesona sahluleke sakhe sasikhulu, but the Holy Spirit is here ukuze transform yakhe empilo. If wakwazi utshintsha, nditsho Petros abebedoubt mntakabawo, no nditsho no nobalotata uThomas ababemphika okanye bemdoubt uYesu, nditsho noPetros abebemphika uYesu. He is able to change nesakho isimo. Ufuna uthandaza kunye nawe ngokegama likaJesu. Wena mntu otshoyo enhlizweni yakho uthi ndiyabizwa ekhaya, ndiyabizwa kulaa tafile yasebukumkanini bukaNkulunkulu, ndifuna ukuhlala noYesu ngoku in that presence. Oh mighty Father, mighty Jesus, kudala ndizimele kuyishame. Ndawa ngo-2001, ngo-2002 omhlawumbe ishame yandivalela. Ndawa ngonyaka othile, as from that day ishame yandivalela. Ndawa ngelaa xesha elithile, as from that day ishame yandivalela, i-guilt yandivalela, i-condemnation yandivalela. Kodwa namhlanje ndiyeva ukuthi akusekho ukugwetshwa kwabo bakuKristu abaphila ngayo umoya kaThixo, abaphila ngayo le nyaniso. Today I am here to tell you ukuthi phuma in that corner, phuma in that cave, ngoba izulu lifuna usebenza ngawe. Ndikhe ndathi udithethe apho kule ndawo, ndathi uThixo kudala nezinto afuna ukuzenza kwezi zizukulwana ngezizukulwana, but ebedinga ubani angathi ahlale kuye. Ngubani namhlanje otshoyo enhliziyweni yakhe othi le mvuselelo kudala umfundise imemezelo, nathi lixesha lemvuselelo ngoku, ethi angeke kwaze uqhubekeke imvuselelo without umthandazo, without umoya oyingcwele. Funa lo mntu namhlanje otshoyo enhliziyweni yakhe othi I am here Holy Spirit, okanye here am I moya oyingcwele, ngicela ungene kweyami impilo, transform the way I think, transform eyami inhliziyo egameni likaJesu waseNazaretha. Namhlanje ndifuna nje siphele kule ndawo, singabuyi singene kwezi ndawo umoya oyingcwele whereby transform ingqondo yakho nokucinga kwakho nenhliziyo yakho nokonakala kwakho. Sizophela apho kule ndawo ngoba ngoku kuyabekeka enhliziyweni yakho ukuthi kunabo abantu uThixo bafuna uthandaza kunye nawe namhlanje kule ndawo kuyo egameni likaJesu waseNazaretha. Uyafuna mntwana sekhaya, uyafuna. Dala izulu likukhangela, dala uNkulunkulu okulangazelela ukuphinda benobudlelwane kunye nawe. Kudala amazulu ekhangela. Oh mighty Jesus, abanye babekade behlala naye umoya oyingcwele ezintabeni bebodwa bengajonganga abazali wabo. Abanye babekade behlala naye umoya oyingcwele nditsho ezinzulwini zobusuku mna bengekho abanye abantu. Nkosamathi belela abanye behona, kodwa wena kube nento ekuvusayo ebusuku, kube nomuntu oziva uncokola naye, ibinguye lo moya oyingcwele ethetha nawe ngelo xeshelo. He still wants that intimacy with you. Funa ubudlelwane kunye nawe.
ufuna uthandaza nawe namhlanje in the name of Jesus. Cela uvala amehlo akho egameni likaJesu. Ngicela uvala amehlo akho in the name of Jesus. Ngisafuna namhlanje wena otshoye enhlizweni yakho ukuthi umoya ingcwele nje akangene kuyakho impilo. Ngifuna uthandaza lo mthandazo egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndiyakholwa ke mfundisi ukuthi yanivumela ukuthi niqhubekeke ngolo hlobo legameni lika Jesu waseNazaretha. Ngicela namhlanje uthethe lamazwi apha kwami, nawe ufuna ukwamkela uYesu enhlizweni yakho. Ngicela uthethe lamazwi apha kwami, ithi Nkosi uYesu, ngithi Nkosi uYesu, ndiyakwamkela ebomini bami. Ngicela undixolele zonke izono zami nako konke ukungalungisi kwami egameni likaJesu waseNazaretha. Namhlanje ndiyabuyela kuwe Thixo, ndiyabuyela in your presence egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyabuyela ebukhoneni bakho, ndiyabuyela ebukhoneni bakho, ndiyabuyela ebukhoneni bakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Ithi moya oyingcwele, moya oyingcwele, ndigcwalise ngalo mzuzu, ndifukamele ngalo mzuzu. Moya oyingcwele, ndifukamele ngalo mzuzu, ndifukamele ngalo mzuzu ngegama likaJesu. Ndiyeva bazalwane kuyenzeka ngoku, ezisithetha kuyenzeka apha kuwe, nezisithetha kuyenzeka apha kuwe ngoku. Ayagcwalisa la mandla kamoya oyingcwele, ayagcwalisa, iyavuka laa nto kaThixo ebikade khona empilweni yakho, nditsho nongazange wayibona. Iyenzeka ngalona mzuzu ngoba sizake sithandaze ngoku egameni likaJesu waseNazaretha. Uyazanyiswa ngoku ngamazulu, ziyazanyiseka futhi ziyagubhuzuleka izinto zikaNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela nawe kuloo ndawo ukuyo ukuthandaze nje for lo mzuzonyana nje, ke sithandaze sonke egameni likaJesu Kristu. Ngicela ke soze sithandaze in the mighty wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Moya kaThixo, moya oyingcwele, moya onamandla, ndiyathandaza phezu kwalaa nhliziyo, phezu kwalaa mpilo, phezu kwababomi egameni likaJesu waseNazaretha. Ndiyathandaza, ndiyathandaza Thixo, ndiyathandaza Thixo. Vuselela laa mzalwane, vuselela laa mzalwane, vuselela laa mzalwane, vuselela laa mzalwane, vuselela laa mzalwane. Moya kaThixo, makubuye ukuthetha kwakho ezindlebeni zakho, akubuye intshisakalo, akubuye ukuncanelwa wena, akubuye ukulambela wena, akubuye ukufuna wena in the mighty wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Hayi bo Jehova ophilayo, iziseko zikaSathane ziyashayika ngalo mzuzu, ziyaqhekeka ngalo mzuzu, ziyadilika ngalo mzuzu in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ijele zonke ebezivalela abakhonzi bakho namhlanje ayavuleka lo magate, ayaqhawuka lo mashina in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lonke into ibibekwe nguSathane esenza ukuthi singayofikelela kuNkulunkulu, namhlanje ndiyayidiliza, namhlanje ndiyayinqoba, namhlanje ndiyayiqhekeza in the name of Jesus. Izwi lakho Jesu litshilo Nkosi yami, lathi siyanqoba kuye ongo ngawe Kristu Jesu. The right now sifumana that direct access to our Father, that love of our Father. Siyayivingena nakobethu bonke in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nobekade sokola kukuzixolela, uNkulunkulu onamandla engazixolele, namhlanje I speak peace ngegama likaJesu waseNazaretha. I speak peace, I speak peace, I speak peace over your life, I speak peace over your life in the name of Jesus. I speak peace and deliverance in the name of Jesus. We thank you, Holy Spirit, ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga ngemvuselelo yakho, gazi lakho Jesu liqhubekeke nokwenziwa lo msebenzi ezimpilweni zethu in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord. It is so and it is done in the name of Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga kakhulu moya ingcwele in Jesus mighty name. Amen. Siyabonga mfundisi ngegama likaYesu waseNazaretha, bekusenhlizweni yami ke ibikuko ke oko. Amen. Ndiyazi ke nobe sekhona ke imibuzo
unganibuza ke. Amen mfundisi. Inkosi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu ke mfundisi egameni lika Jesu waseNazaretha. Thank you so much for the message. May the Lord bless you. May the Lord bless you more and more. We appreciate your time and the message yanamhlanje. I believe ukuthi abantu abaninzi umoya ingcwele sebancedile ngale message ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ziba uShumayela ndiyabona bakhona abathetha abathi ndiyancedakala, ndiyakhululeka. So siyambonga kakhulu umoya ingcwele in the name of Jesus. Kuyabekeka nje ukuthi mandenze this short prayer of restoration since uthethe ngento ezininzi ezilahlekile. So I just want to do this prayer of a restoration. Awubonga abazalwane abalapha babukele siba 163. So may you just close your eyes. I'll just do a prayer of restoration over your life. Father, in the name of Jesus, you said it in your word that you restore our souls. Naba bantu bakho, restore them, Lord. In relationship, no more connection with God. Father, in the name of Jesus, we restore right now. In the name of Jesus, we are breaking the wall of shame, the wall of guilt and condemnation. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, niyathandaza, you restore umthandazo, you restore fasting, ama gifts, anointing, and the presence of the Holy Spirit in their lives. In the mighty name of Jesus, the devil is a liar. Ngegama lika Jesu, cover your people, Lord. Keep them, visit them in dreams, in visions, encounter. Abantu bakho moya ngcwele babe na encounter no moya ngcwele babonane nenkosi uJesu bavincasa ngegama lika Jesu. La joy of salvation is restored, the peace of salvation is restored, the love of God is restored. Everything that was stolen by the enemy is restored in the name of Jesus Christ. The devil is a liar. The message namhlanje yenzeka in your life in Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Amen. Mfundisi siyabulela kakhulu. Thank you so much. uNkulunkulu usincedile kakhulu ngawe. Ndiyakholwa ukuthi sawuphinde ngenye imini sikubize kungekudala. Amen. Especially since uvelele into edibenisene nomoya ingcwele phakathi use university yase Fort Hare, but khange ungene deeper usithi ngubani kahle kahle umoya oyingcwele. So ndiyabona umoya ingcwele namhlanje wefuna ukwenza restoration and to revive abantu bakhe. So we still need to go deeper on that message about the Holy Spirit. Amen. Nomnye maybe akakamazi ukuthi exactly ngubani umoya ingcwele, uthetha kanjani, usebenza kanjani. Yebo into ezinjalo. So indaba kamoya ingcwele most abantu yababhida esibasophinde waveleza indawo ethi why emabandleni kujolwa, why emabandleni kunochuku kuhletywa kusenzeka into ezininzi. Then impendulo wahlana entabeni, what it's because most yabantu abamazi umoya ingcwele. Number 2, abamameli abamthobeli ngegama lika Jesu. So ingxaki lesijongene nayo emabandleni amaninzi. So uNkulunkulu ke uzosinceda, ndiyakholwa sizophinda sikubize kuleyo topic singene deeper kuyo ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Ndicela ke bazalwane bam sibuye on Sunday ngo7 o'clock. Ngizoyenza announcement nevideo. Ndicela sibuye on Sunday ngo7 o'clock kwa late to 7 lower late. Ndicela siphinde sibuye ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Tomorrow it's Saturday, so asizukwazi ukhonza because ndizobe ndisenkonzweni. I'll be busy tomorrow. So on Sunday we'll be back ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ayibo. Amen. Siyabulela ke wena olapha kule ndawo yaseJoburg. Ngomso siyakhonza singena ngo10 until 1. So you are invited. As long as you are in Gauteng, you are invited. Please come in numbers. Ngomso emvuselelweni ngo10 wasekuseni until ngo1 ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. UseSoweto, use
use-Carletonville, usethembisa, noba undawoni as long you are in Gauteng. Kusasa ngicela sibonane emvuselelweni. Siyakhonza ngomso ngo-10 ekuseni iservice yethu iyophuma ngo-1 ngegama lenkosi uJesu Nazaretha. Ayibo, amen. Cela ke sibonaneni on Sunday ngo-7 o'clock in Jesus name. Amen.